אונז האבן געלערנט היינט די סוגיא דף ל"ו, און די ערשטע חלק וויל איך אביסל רעדן וועגן די דין פון תיקון העולם וואס די גמרא זאגט אז מ'האט גע'חתמ'עט אז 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 די גמרא זאגט אז אז די משנה איז געשטאנען איינע פון די תקנות פון רבן גמליאל איז געווען א תיקון העולם אז די עדים דארף מען חתמ'ן אויפן שטר, דאס איז די ערשטע תקנה וואס מ'האט געהאט. און די גמרא פרעגט שוין די קשיא, אז לכאורה איז דאך א אפענע פסוק אין ירמיה פרעגט די גמרא די קשיא, וואס דארף מען האבן די תיקון העולם פון רבן גמליאל, פסוק זאגט דאך אין ירמיה וכתוב בספר וחתום, און אויף דעם די לשון הגמרא איז מפני תיקון העולם דאורייתא דכתיב וכתוב בספר וחתום, דעם די גמרא זאגט צוויי תירוצים, איז למעשה די יעב"ץ קודם מערקט אן א שיינע נקודה אז די גמרא זאגט מפני תיקון העולם דאורייתא און די גמרא ברענגט א פסוק ירמיה, ירמיה איז נישט תורה, ירמיה איז נביאים, איז לכאורה זעט מען אז די גמרא רופט אן דברי קבלה, יא נביאים ווערט אייביג גערופן דברי קבלה, איז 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 זעט מען אז וואס אז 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 די גמרא רופט אן דברי קבלה רופט אן די גמרא דאורייתא, די אמת איז אז די רמב"ן אין ספר המצוות אין שורש ב', רמב"ן אין ספר המצוות אין שורש ב', ברענגט טאקע די גמרא אלס א ראיה אז תקנות חכמים, אז תקנות נביאים האט א תוקף פון א דאורייתא. א גרויסע מחלוקת די רמב"ן מיטן רמב"ם וועגן די נושא, די רמב"ן וויל פראטעקטן די בה"ג דארט, איז על כל פנים איז די רמב"ן אין ספר המצוות אין שורש ב' ברענגט פון די גמרא א ראיה אז תקנות נביאים האט א תוקף פון א דאורייתא, און ער ברענגט דארט אראפ די שיטת הרמב"ם וואס די רמב"ם דינגט זיך, און די רמב"ם האלט אז די דברי קבלה איז נישט דאורייתא. און די רמב"ן טאקע ברענגט טאקע אונזער גמרא אלס א ראיה, אונזער די הערה וואס די יעב"ץ איז מעיר ברענגט ער אונזער גמרא אלס א ראיה, מען זעט אין די גמרא אז די גמרא רופט אן א פסוק אין ירמי' וואס איז דברי קבלה רופט אן די גמרא דאורייתא, און די רמב"ן דארטן בהמשך דבריו ברענגט אראפ א רמב"ם וואס וואס מען דארף אראפברענגען די רמב"ם, די רמב"ם איז אין הלכות עדות אין פרק ג', די רמב"ם זאגט דארט קלאר אז די גאנצע דין פון שטרות איז נאר דרבנן, די גאנצע מושג פון שטרות איז נאר מדרבנן זאגט די רמב"ם, און די רמב"ם טענה'ט פארוואס? ווייל די רמב"ם טענה'ט אז בעצם דא א פראבלעם אז דו קענסט נישט זאגן אז שטרות איז א דאורייתא'דיגע מושג ווייל איך האב כאילו עדות, נאר זאגט דער רמב"ם ווייל עדות איז דא א דין מפיהם ולא מפי כתבם, און ממילא וויבאלד די עדות הערסטו נישט פון זייער מויל, דו זעסט עס נאר אויפן צעטל, און ממילא אויב אזוי איז קומט אויס אז ס'איז א פסול'ע עדות, מן התורה איז נישט קיין כשר'ע עדות. זאגט דער רמב"ם אז אויב אזוי ווי קען זיין אז collect ן מיט שטרות, הלוואות, קנינים, די אלע זאכן, זאגט דער רמב"ם, ווי זעט מען ווי דער רמב"ם רעדט דארט לגבי הלוואות, ווי אזוי קען זיין אז מען נוצט שטרי הלוואה, זאגט דער רמב"ם כדי שלא תנעול דלת בפני לווים, כדי עס זאל נישט זיין נעילת דלת אז יעדעס מאל איך מוזן גיין ברענגען אויפזוכן די עדים וואס האבן actually געזען די הלוואה, איז ממילא איז מיט תקנת חכמים הפקר בית דין הפקר, חכמים האבן א כח צו אוועקשטעלן א דרבנן'דיגע דין, די גאנצע דין פון שטרות איז א דרבנן'דיגע דין. דאס איז שיטת הרמב"ם, זייער א famous שיטת הרמב"ם, אז די גאנצע דין פון שטרות איז א דרבנן'דיגע דין. ס'טייטש אזוי, די אלע ראשונים וואס דינגען זיך מיט די רמב"ם האלטען, וויאזוי גייט אוועק די פראבלעם פון מפיהם ולא מפי כתבם, זיי לערנען הא גופא, דאס איז די לומדות פון די חפצא פון שטר. טאמער ס'איז געמאכט געווארן מיט דיני השטר, טאמער ס'איז געמאכט געווארן מיט דיני השטר, טאמער ס'איז געמאכט מיט דיני השטר, למשל, ס'איז געמאכט געווארן מיט דעת המתחייב, און נאך עטליכע אלע פרטים וואס דיני השטר זענען מחייב, און דעמאלטס איז דאס איז די דין פון שטר, א שטר אליינס רעדט, אז א זאך וואס איז אינגעחתמ'ט א שטר איז נעשה כמי שנחקרה עדותו בבית דין, אבער דאס איז גופא די תורת חפצא של השטר, די חפצא של השטר נעמט אוועק די פראבלעם מפיהם ולא מפי כתבם, די שטר איז א געוויסע מין וועג פון עדות, דא א מין עדות פון רעדן בעל פה, און דא א מין עדות וואס די צעטל רעדט, אבער די רמב"ם דינגט זיך אויף דעם, די רמב"ם דינגט זיך אויף דעם, די רמב"ם דינגט זיך אויף דעם, און די רמב"ם האלט אז די רמב"ם האלט אז. דאס האב איך נישט געזאגט. דער רמב"ם דינגט צו דעם, דער רמב"ם האלט אז וואס? אז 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 די גאנצע דין פון שטרות איז נישט מער מדרבנן. אזוי דאס איז די באקאנטע רמב"ם אין הלכות עדות. פרעגט דער רמב"ן אז דער רמב"ם שטימט נישט פון אונזער גמרא. אין אונזער גמרא שטייט קלאר אז ס'איז א דאורייתא. אז די גמרא פרעגט אז ס'שטייט שוין אין ירמיה. אבער די גמרא זאגט קלאר ס'איז א דאורייתא. אזוי זאגט די גמרא. וויאזוי קען עס זיין מיט דער רמב"ם? דער רמב"ם האלט ס'איז נאר א דין דרבנן. און נאך א קשיא פרעגט ער, אז לכאורה לויט ר' מאיר זאגט ער איז. העלפט דאך ביי א גט עדי חתימה, כ'מיין לויט ר' מאיר איז פארקערט דארף מען האבן עדי חתימה, עדי מסירה העלפן נישט, איז זאגט ער איז ווי איז דאס שטימען, טאמער דו זאגסט מיר די גאנצע מושג פון עדים וואס זענען גע'חתמ'ט איז א דרבנן'דיגע מושג, ווי קען זיין לויט ר' מאיר איז ר' מאיר אדרבה ר' מאיר האלט אז די עדי מסירה האלט ר' מאיר איז נישט כשר ביי א גט, נאר ווען די עדות זענען גע'חתמ'ט, זאגסט דאך יעצט אז עדות חתמ'ן איז קיין עדות נישט, זאגסט דאך יעצט אז דו האלטסט אז וואס ווען עדות חתמ'ן, דו זאגסט דאך יעצט אז עדות חתמ'ן אויף א שטר, זאגט דאך יעצט ווען עדות חתמ'ן אויף א שטר, איז עס איז עס איז עס איז עס נישט מער ווי א איז נישט מער ווי א דרבנן'דיגע דין, דאס איז דער רמב"ם, ס'איז נישט מער ווי נעילת דלת בפני נעילת דלת בפני לווים, איז ממילא איז דאך מורא'דיג שווער די גמרא, איז נאכאמאל, דער רמב"ן פרעגט צוויי שאלות, איין שאלה פרעגט דער רמב"ן, אז קודם כל די גמרא זאגט דא קלאר ס'איז מדאורייתא, ס'איז מן התורה, אין אנדערע ווערטער די גמרא זאגט קלאר אז שטרות איז מן התורה, לויט דער רמב"ם די גאנצע דין פון שטרות איז נאר אז נעילת דלת בפני לווים, דאס איז איין שאלה, די צווייטע שאלה וואס ער פרעגט איז. לויט ר' מאיר וויאזוי וועט העלפן א גט? לויט ר' מאיר די גט, ר' מאיר זאגט דאך עדי חתימה כרתי, און לויט די רמב ם עדות וואס חתמ'נען איז נישט קיין איז נישט קיין עדות, א פסול'ע עדות. און די אמת איז אז לויט די רמב ם איז באמת שווער אפילו לויט ר' אלעזר אויך. אפילו לויט ר' אלעזר בן שמוע וואס האלט עדי מסירה כרתי, שיטת הרמב ם איז אז עדי מסירה כרתי מיינט אף עדי מסירה כרתי, אבער בעצם זענען זיי מסכים אז עדי חתימה כרתי. ממילא איז שווער די קשיא אפילו לויט ר' אלעזר אויך, אפילו אויב מען פסק'נט עדי מסירה כרתי איז שווער די שאלה. רבי חיים אין הלכות עדות, רבי חיים בריסקער איז מסביר אז די רמבן האט דא צוויי קשיות בעצם, די רמבן מיינט צו פרעגן צוויי שאלות, איין שאלה זאגט ער, די רמבן מיינט צו פרעגן, וויאזוי קען בכלל עדי חתימה קענען שאפן א שטר? וויאזוי קען עדי חתימה שאפן א שטר? איז דאך דא א פראבלעם מפי כתבם, אז די רמב ם האלט אז עדים החתומים על השטר איז דא א פראבלעם מפיהם ולא מפי כתבם, איז קומט אויס אז וואס? אז ס'איז נישטא קיין תוקף פון א עדות בכלל, איז וויאזוי קענען זיי געבן א תוקף פאר די שטר? די ווארט איז דאך עדי חתימה כרתי מיינט אז זיי געבן די תוקף פאר די שטר, אבער לויט די רמב ם איז דאך עס פסול'ע עדות, ס'איז א פסול'ע עדות, ס'איז נישט קיין כשר'ע עדות, וויאזוי קענען זיי געבן א תוקף פאר די שטר? די צווייטע קשיא איז געווען אז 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 די צווייטע שאלה פון די רמבן איז געווען אז די דעת הרמב ם איז דאך איז די דעת הרמב ם איז דאך אז אפילו לויט רב אלעזר וואס האלט עדי חתימה כרתי, יא, איז איז מיינט דאך עס אף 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 עדי מסירה כרתי, יא, so מ'קען נישט צווייטע קשיא, דאס איז די הוספה צו די קשיא האבן געשמועסט, וואס קומט אויס לויט די רמב ם איז לויט יעדעם איינעם שווער די קשיא, נישט נאר לויט ר' מאיר, לויט רב אלעזר בן שמוע איז אויך שווער די קשיא, דאס איז א', איז די ערשטע קשיא. נאכדעם זאגט רבי חיים האט דער רמבן געפרעגט א צווייטע קשיא. דער רמבן האט געפרעגט, פיין, לאמיר לייגן יעצט אין די זייט וויאזוי קען מען בכלל מאכן די תוקף פון א שטר בכלל. קודם די ערשטע קשיא איז געווען, וויאזוי קען מען בכלל create ן א שטר לויט די רמב ם פאר עדי חתימה כרתי, טאמער דו האלטסט אז די עדות איז נישט קיין כשר'ע עדות, און די עדות וואס זענען חותם א שטר, זיי געבן דאך די תוקף פאר די שטר, וויאזוי קענען זיי געבן די תוקף אויב ס'איז נישט קיין כשר'ע עדות? די צווייטע שאלה פון די רמבן איז געווען, ווי דער רבי חיים איז מסביר, די צווייטע שאלה איז געווען, די שטר פון א גט ווערט גענוצט אויף נאך א נקודה, חוץ פון דעם וואס די שטר פון די גט מאכט די גירושין, מאכט די כריתות, די עדים החתומים על השטר מאכן די כריתות, זיי זענען מנתק די קשר צווישן די מאן און די ווייב, איז ווערט אויך גענוצט די שטר אז זי ווערט מותר צו קענען חתמ'ן על פי די שטר. די שטר ווערט גענוצט על סמך פון די עדות החתומים שבתוך השטר, אונז באנוצן זיך מיט די גט, מיט די עדים החתומים, אלס א ראיה אז זי זאל קענען גיין חתונה האבן, אלס א ראיה, חוץ פון דעם וואס ער מאכט די גט, נוצט מען אויך אלס א אלס אזויווי א receipt, אלס א ראיה אז זי קען גיין חתונה האבן. פרעגט דער רמבן, וואס הייסט ער נוצט אלס א ראיה? ווייל איך האב דא א ראיה פון עדות אז עס איז געווען דא א גט. פרעגט פרעגט ער ווייטער די קשיא פרעגט דער רמבן, פרעגט דער רמבן אויף דער רמב ם, לויט דער רמב ם האט דאך עס נישט קיין תוקף פון עדות, מן התורה איז עס נישט קיין כשר'ע עדות. די קשיא פון דער רמבן איז געווען צוויי קשיות זאגט רבי חיים, איינס, וויאזוי קען די עדות בכלל שאפן א גט? שאפן א תוקף פון א גט, שאפן א תוקף פון א ספר כריתות, שאפן א תוקף פון עדי חתימה, ווען דו זאגסט דאך יעצט אז די עדות איז נישט קיין כשר'ע עדות, און ושנית די קשיא איז, וויאזוי קען די עדות שאפן א בירור, א ראיה אז זיי קענען חתמ'ן על פי סמך פון די שטר, ווען די שטר, ווען די עדות זענען געחתמ'ט זענען נישט קיין כשר'ע עדות. איז למעשה, מען גייט נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע שמועס, איך וויל נאר זאגן בקיצור וואס די אחרונים זאגן אין די רמב ם, נישט פארענטפערן אלע קשיות אין די גמרא, וואס איז נוגע אביסל פאר אונז יעצט, איז די אחרונים, בעיקר די נתיבות, די חתם סופר, רבי חיים אליינס, זענען אלע מיישב, זיי טענה'ן אז דער רמב ם איז אוודאי מודה אז א שטר וואס שאפט די חלות, דאס הייסט למשל א שטר של גט אדער א שטר קנין, איז דער רמב ם מודה אז ס'האט יא א תוקף מן התורה, ס'האט יא א תוקף מן התורה פאר די חתימת העדים, די חתימת העדים האט יא א תוקף מן התורה, און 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 דער רמב ם איז אוודאי מסכים אז דאס פשט עדי חתימה כרתי, אז די עדים החתומים על השטר איז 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 האט נישט קיין פראבלעם פון פיהם ולא מפי כתבם, טאמער די שטר איז א שטר קנין, א שטר וואס שאפט די חלות, אזוי ווי א שטר פון גירושין, איז דאס גופא די חפצא פון א שטר, אז די חפצא פון די שטר איז נישט דא קיין חסרון פון מפיהם ולא מפי כתבם, אזוי האט מען פריער גערעדט אויף אלע ראשונים בעצם. נאר וואס דען, די שיטת הרמב ם איז ביי שטר ראיה, די רמב ם רעדט ביי שטר ראיה, די רמב ם האלט אז א שטר ראיה, דאס האט נישט קיין תוקף פון שטר, א שטר וואס די גאנצע שטר מתחילה קומט נאר לראיה, דארט האלט די רמב ם אז די גאנצע עדות איז מפיהם ולא מפי כתבם, ס'טייטש איז טאמער די שטר שאפט עפעס, איינמאל ס'שאפט קען מען שוין נוצן פאר שטר ראיה אויכעט, מיט דעם א גט קען מען אויך נוצן פאר שטר ראיה, אבער טאמער די גאנצע מטרה פון די שטר, מה שטר הלוואה, איז סך הכל, די שטר שאפט נישט די חוב, פשטות, פשטות, מ'רעדט דאך נישט פון נתיבות האלט אז נאכדעם וואס מ'האט מבטל געווען אז מ'קען נישט גובה זיין מיט קיין מלוה בפה נאר מיט א מלוה בשטר, די מלוה בשטר שאפט די חוב, אבער מ'וועט נישט גיין מיט דעם, פשטות די בהלוואה, דאס וואס שאפט די חיוב איז די עצם מעשה הלוואה. די גאנצע טעטל נאר לראיה, אויף דעם האלט דער רמב ם אז די מין די די מין עדות וואס איז נאר אראפגעשריבן לראיה ווען די עדות שאפן נישט גארנישט, די עדים שאפן נישט גארנישט, איז דעמאלטס איז דא א חסרון מפיהם ולא מפי כתבם. וואס איז א גררה? וואס איז דאס? וואס? וואס איז מין גדר דאס? אגב, אז א גררה, וויבאלד ער האט געשאפט א עדות קען נישט יעצט זיין א גרות בבית דין. ניין, די point איז, די point איז אזוי, ס'זעט מיך אויס אזוי, כאילו, ס'איז דא אזא מין געדאנק צו קענען זען אז. ס'איז נישטא די חסרון מפיהם ולא מפי כתבם, טאמער מ'וועט זאגן אז דאס איז נישט סתם א צעטל, טאמער מ'וועט זאגן אז ס'איז נישט סתם א צעטל, איז מען מסביר אז דאס האט עפעס א מין. שם פון א שטר, יא, ס'איז א שם פון א שטר וואס די שטר רעדט כאילו זיך אליינס, איז א געוויסע נאך א געוויסע מין form ווי צו קענען רעדן אין בית דין. קענסט רעדן אין בית דין, פארציילן די מעשה, און קענסט עס פארציילן דורך א שטר. יעצט, כדי עס זאל קענען הייסן א שם שטר, דארף זיין אז די שטר האט געשאפן עפעס. טאמער די שטר שאפט נישט עפעס, די גאנצע מושג פון די שטר איז נאר לראיה, האלט רבי חיים, דעמאלטס איז דא די חסרון בפיהם ולא בכתבם. הגמרא זאגט אבער דעת הרמב"ם. פיין. למעשה, למעשה, דאס וואס די גמרא ביי אונז רופט עס מן התורה, איז באמת די ש"ך ברענגט אראפ פון די מגילת ספר, אז די כוונה פון די גמרא מיינט נישט צו זאגן ס'איז דאורייתא, נאר די עיקר כוונה פון די גמרא מיינט צו זאגן איז אז ס'איז נישט תיקון העולם, עס איז שוין א תקנה קדומה פון תקנת הנביאים, דאס מיינט די גמרא, דאס דארף מען זאגן לויט די שיטת הרמב"ם אז ס'איז שוין בעצם א תקנה קדומה פון תקנת הנביאים. יעצט למעשה, די עיקר ווערטער פון די רמב"ן, וואס די רמב"ן נעמט אן אז וואס, ער ברענגט א ראיה פון אונזער גמרא האבן מיר געזען, רמב"ן אין שורש ב', אז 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 א זאך וואס מ'לערנט ארויס מדברי נביאים האט א דין דאורייתא, דלא כהרמב"ם, דלא כהרמב"ם, אזוי ווי ס'איז מדויק אויבן אויף ביי אונז אין די סוגיא, איז למעשה געפינט מען שוין אין די אחרונים די יסוד, דאס האבן מיר געלערנט ווען מ'האט געלערנט מסכת מגילה האבן מיר גערעדט דערפון, אז דער טורי אבן מסכת מגילה דף ה' עמוד ב', דער נודע ביהודה אין מהדורא קמא אורח חיים סימן מ"א, די משנה ברורה ברענגט עס אראפ אויך אין סימן תרצ"ב סעיף קטן ט"ז בשם די פרי מגדים, זיי נעמען דארט אן אז אויב מ'האט א ספק צו מ'האט געליינט מגילה צו נישט, וואס לכאורה די דין מגילה איז נישט קיין דאורייתא'דיגע דין, די דין מגילה איז א דרבנן'דיגע דין, און די הלכה איז ספיקו לחומרא, פארוואס? זאגן זיי ווייל קריאת המגילה איז א מצות עשה מדברי קבלה, און מצות עשה מדברי קבלה איז דינו כדאורייתא, דאס איז בעצם אזוי ווי די שיטת הרמב"ם, און די אמת אבער מען קוקט אריין אין רמב"ם אין אנפאנג הלכות מגילה, זאגט דער רמב"ם קריאת המגילה בזמנה מצות עשה מדברי סופרים, א קריאת המגילה בזמנה איז מצות עשה מדברי סופרים, יא, איז איז מצות עשה מדברי סופרים, מצות עשה מדברי סופרים, והדברים ידועים שהיא תקנת הנביאים, והכל חייבים בקריאתה אנשים ונשים. און דער רמב"ם זאגט אין הלכות חנוכה פרק ג' הלכה ג', הדלקת הנרות בהן מצוות מדברי סופרים כקריאת המגילה. איז מבאר אין רמב"ם אז מצוות הדלקת נרות לערנט דער רמב"ם בחדא מחתא מיט קריאת המגילה. אין אנדערע ווערטער, ס'איז די זעלבע חשיבות. יעצט נרות חנוכה איז זיכער נאר דרבנן, נרות חנוכה איז נישט קיין תקנה מדברי נביאים, נרות חנוכה איז זיכער נאר מדרבנן. און דער רמב"ם זאגט אז מצוות קריאת המגילה איז די זעלבע level ווי נרות חנוכה. און דער תירוץ איז ווייל דער רמב"ם האלט לשיטתו, דער רמב"ם האלט אז תקנת הנביאים האלט דער רמב"ם איז האט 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 נישט גארנישט מער תוקף ווי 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 any אנדערע תקנה דרבנן, יא? און ממילא דער רמב"ם לשיטתו און ממילא די נפקא מינה זיין ממש הלכה למעשה האט געשמועסט לאמיר זאגן לאמיר זאגן זיין א ספק דער רמב"ם האלט האבן א ספק ביי מקרא מגילה און די זעלבע זאך ביי חנוכה און ספיקא דרבנן לקולא. דער רמב"ם בכלל איז וויל זייער שטארק זייער שטארק נישט געבן קיין תוקף פאר קיין שום אנדערע נביא חוץ פון משה רבינו, נישטא אזא זאך, נאר משה רבינו האט א תוקף, חוץ פון משה רבינו האט קיינער נישט קיין תוקף, דער רמב"ם איז זייער שטארק מיט די נקודה, און anything אפילו וואס אונז טוהמער זאגט ער וואס איז געווען פאר משה רבינו טוהמער אויך נישט אלץ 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 די היסטאריע וואס איז געווען וואס אידן האבן אנגענומען גיד הנשה וכו', anything וואס איז טוהמער טוהמער אונז ווייל משה רבינו האט אונז געהייסן. ווייל דער רמב"ם האט א פראבלעם צו טיילן א שותפות אין די הנהגה און איבערגעבן די תורה פאר כלל ישראל. דער רמב"ם זעט אין דעם מורא'דיגע פראבלעמען, סיי עס קען ארויסקומען פראבלעמען פון Christianity אדער מוחמד און אנדערע זאכן. דער רמב"ם וויל נישט געבן פאר קיין שום נביא א כח חוץ פון משה רבינו. ממילא לויט דער רמב"ם, תקנת נביאים, די נביאים זענען דאך געווען חכמים, תקנת נביאים איז גארנישט בעסער ווי any אנדערע ווי any אנדערע תקנה דרבנן. שוין, על כל פנים פיין. יעצט איז יעצט האבן די גמרא למעשה איז מיישב אז לויט ר' אלעזר בן שמוע איז די תיק איז איז וואס בעצם עדי מסירה כרתי איז די תיקון העולם האט מצריך געווען עדי חתימה אזוי ענטפערט די גמרא אז תיקון העולם מצריך געווען עדי חתימה דער רשב"א פרעגט א קשיא איך פארשטיי נישט וואס הייסט מיט תיקון העולם האט מצריך עדי חתימה וואס האט די תקנה צוגעלייגט די פסוק אליינס זאגט שוין דאס אז אז ס'איז א עצה טובה און לכאורה קענסט מיר נישט ענטפערן אז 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 נאך די תיקון העולם איז אויב מ'וועט מאכן עדי מסירה וועט עס מדרבנן נישט זיין קיין גוטע גט, לויט ר' אלעזר בן שמוע, אבער ס'איז נישט אמת. דאס האט מען שוין געזען אין די ערשטע פרק, און רש"י זאגט עס קלאר, און רש"י און תוס' האט מען געזען קלאר אין די ערשטע פרק, אז לויט ר' אלעזר איז עדי מסירה כרתי איז אפילו מדרבנן איז עדי מסירה כרתי, און ממילא עס קומט דאך אויס אז אז וואס וואס איז וואס האט וואס האט וואס איז זיך געווען מער נתחדש מיט די תיקון העולם וואס ר' גמליאל האט געזאגט אז תיקון העולם אז מ'זאל חתמ'נען כדי אז טאמער טאמער ס'וועט שטארבן די עדים זאל מען זאל מען זאל מען האבן א וועג צו האבן א ראיה אז ס'איז געווען דא עדים, יא ווי די גמרא איז מסביר אז זיי זענען געגאנגען מדינת הים, די קשיא איז וואס האט ער צו מער צוגעלייגט וואס שטייט אין פסוק, אין פסוק שטייט שוין דאס למען יעמדו ימים רבים, וואס האט ער צוגעלייגט? קענסט נישט זאגן ער האט צוגעלייגט אז היינט אז היינט אויב מ'וועט נוצן עדי מסירה איז מדרבנן נישט גוט, ס'איז דאך נישט אמת, לויט ר' אלעזר עדי מסירה כרתי איז הלכה אפילו מדרבנן, ס'איז נישט נאר אין די level פון דאורייתא אפילו אין די level פון דרבנן, איז ממילא איז אויב אזוי זייער שווער צו פארשטיין וואס. וואס וואס איז צוגעקומען מיט די תיקון העולם? און די אמת איז אז תוספות אין דף ג' עמוד ב' זאגט אז די תקנה איז סך הכל געווען אז ער האט לימד את העם לעשות כן, אין הכי נמי, נישט יעדער איינער לערנט תנך, נישט יעדער איינער קען די פסוקים אין ירמיה, און סך הכל רבן גמליאל הזקן האט מתקן געמיינט אז ער האט אויסגעלערנט פאר די עולם די זאך וואס שטייט אין נביא אז אז ס'איז דא א תועלת פון ליין יעמדו ימים רבים, האט ער פארשפרייט די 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 געדאנק, אין הכי נמי, ער האט גארנישט מתקן געווען, און אזוי שטייט אויך אין תוס' רא"ש דא ביי אונז, און דאס קומט לכאורה צו פארענטפערן, דאס קומט לכאורה צו פארענטפערן די קשיא, די קשיא פון די רשב"א. אבער באמת אין רש"י נישט משמע אזוי. אין רש"י לכאורה משמע אז די פסוק, רש"י משמע אז די פסוק, זאגט רש"י, איז א עצה טובה, אבער ס'איז משמע פון רש"י אז די משנה זאגט אונז יא עפעס א תקנה. די משנה זאגט אונז יא עפעס א תקנה וואס די עדים דארפן חתמ'ן אויף די גט א תיקון העולם. די שאלה איז וואס איז די הסבר? און די אמת איז אז אין די אחרונים איז דא א צווייטע מהלך. אין די אחרונים, די בית מאיר איז אזוי מדייק אין סימן קל"ה אבן העזר פון די שולחן ערוך, אז ס'איז יא געווען א תקנה. וואס איז געווען די תקנה? מ'האט לכתחילה מתקן געווען אז מ'זאל געבן א גט מיט עדי חתימה. מ'האט יא מתקן געווען לכתחילה, דאס איז א תקנה מיט תיקון העולם, טאקע ווייל זאל כדי ס'זאל קענען בלייבן לימים רבים, האט מען נישט נאר א עצה טובה, די פסוק איז נאר א עצה טובה. ר' גמליאל האט מתקן געווען א תקנה. יעצט די קוועשאן איז, די קוועשאן איז, איינס איך האב געזאגט אז וואס אז די אז לויט ר' אלעזר עדי מסירה כרתי איז איז כשר אפילו אין די לעוועל פון די רבנן, איז די בית מאיר מסביר, אין הכי נמי, א גט וואס מען געגעבן אן עדי חתימה, נאר מיט עדי מסירה, איז די פרוי מגורשת און לכתחילה קען זי גיין חתונה האבן, נישט קיין בדיעבד, זי קען לכתחילה חתונה האבן, אבער לכתחילה ווען מען קומט זיך גט'ן, האבן חכמים מתקן געווען, זאלסטו לכתחילה יא אונטערחתמ'ן עדי חתימה מיט די גט. ס'הייסט אזוי, אוודאי איינמאל האסט גענוצט עדי מסירה, די עדי מסירה מאכט אז ס'זאל זיין מגורשת און לכתחילה קען זי יעצט גיין חתונה האבן און מ'דארף נישט איבערמאכן די גט. אבער לכתחילה האבן זיי געזאגט ווען דו גייסט זיך וועלן גט'ן, לכתחילה זאלסטו יא נוצן א גט וואס מ'חתמ'ט מיט עדי חתימה אלס תיקון העולם, ממילא קומט אויס די פסוק זאגט נאר א עצה טובה, מה שאין כן לויט די מהלך וואס איז אזוי מדויק אין שולחן ערוך, די בית מאיר איז מדייק אין שולחן ערוך, איז דא א תקנה א דין לכתחילה אפילו מען פסק'נט ווי ר' אלעזר אז עדי מסירה, איז לכתחילה דא א תקנה אז מען זאל יא אונטערחתמ'ן די עדים זאלן יא אונטערחתמ'ן אויף די גט, און די גט זאל יא ווערן איבערגעגעבן מיט עדים זענען געחתמ'ט אויף די גט, מפני תיקון העולם. די ים של שלמה זאגט אויך די זעלבע ווארט דא ביי אונז, ים של שלמה לייגט צו אז במקום עיגון, במקום עיגון זאגט ער, דעמאלטס קען מען לכתחילה גיין אונטערשרייבן אן עדי חתימה, אפילו מען האט מתקן געווען אז מען דארף האבן עדי חתימה לכתחילה, אבער במקום עיגון דארף מען נישט גיין זיך אפהאלטן אז מען ווייסט אז דער מענטש איז א בריון און ענדליך מען האט געמאכט אז ער קען געבן א גט, זאל מען זיך נישט גיין ווארטן און מען זאל גיין געבן א גט לכתחילה אן עדי חתימה. רבי נחום איז מער מאריך אין רש"י, ער זאגט אפאר עטליכע צוויי מהלכים וויל ער זאגן נאך אין רש"י, מוז מען יעצט נישט מער נישט אזוי שטארק יעצט מאריך זיין אין דעם, איז ווער ס'וויל קען אריינקוקן אין חידושי רבי נחום. יעצט לאמיר גיין צו די סוגיא פון פרוזבול. די גמרא האט געברענגט די משנה אין שבועות, די משנה אין שבועות שטייט אז פרוזבול איז נישט משמט, אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא א תקנה פון הלל הזקן אז אפילו מעיקר הדין און מן התורה יעדע חוב וואס ס'גייט דורך שנת השמיטה, מחלוקת צו אנפאנג צום סוף, יעצט נישט אריינגיין אין די שמועס, איז שמיטה משמט די חוב, אבער הלל האט מתקן געווען אז וואס? אז א פרוזבול איז נישט משמט, פארוואס? ווייל הלל האט געזען אז די פאלק איז זיך מונע פון בארגן איינער פארן צווייטן, זענען עובר אויף וואס שטייט אין די תורה, השמר לך מפן יהיה דבר עם לבבך בליעל, איז געגאנגען הלל האט מתקן געווען א פרוזבול. די גמרא ברענגט די נוסח פון פרוזבול, און נאך זאגט די גמרא אז נאכדעם וואס מען שרייבט א פרוזבול קומט אויס אז די חוב ווערט נישט נשמט. בפשטות מבואר אין די גמרא, אזוי בפשטות, אויבן אויף, אזוי מבואר אין די גמרא אז די גאנצע דין פון פרוזבול איז א תקנה דרבנן, אזוי זעט אויס בפשטות אין די משנה, אבער מיר זעהן יעצט אין די המשך וועט מען זעהן אז ס'איז גאר גרויסע מחלוקת אין די ראשונים. די גמרא פרעגט, לאמיר איבערגיין די שקלא וטריא אין די גמרא, די גמרא פרעגט, איך פארשטיי נישט, מי איכא מידי דמדאורייתא איז שמיטה משמט, און הלל האט מתקן געווען אז שמיטה זאל נישט משמט זיין? בפשטות מיינט די גמרא צו פרעגן, בפשטות, איך זאג בפשטות ווייטער, אז די גמרא'ס שאלה איז, ווי קען הלל מתקן זיין אזא מין תקנה קעגן די דין תורה? די חכמים קענען נישט מתקן זיין, קענען נישט מתקן זיין א זאך קעגן די תורה בקום ועשה, און דא זענען די, און ממילא אויב אזוי איז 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 די גמרא'ס קשיא איז, אז ווי קענען זיי גיין זאגן בקום ועשה אז די מלווה קען גיין גובה זיין די חוב פון די לווה, ווען באמת מן התורה איז שמיטה משמט? אויף דעם ענטפערט די גמרא די תירוץ פון אביי, אז אין הכי נמי, דאס וואס העלפט פרוזבול איז נאר ביי שביעית בזמן הזה, שביעית בזמן הזה לויט רבי, אזוי זאגט די גמרא, מען רעדט דא ביי שביעית בזמן הזה לויט רבי, און די טייטש איז אז שביעית בזמן הזה לויט רבי, וואס שמיטה איז נאר מדרבנן, ממילא וויבאלד די גאנצע דין שמיטה מדרבנן האט הלל געקענט מתקן זיין אז אויב מען שרייבט א פרוזבול ווערט נתבטל די תקנה דרבנן פון שמיטה, און די חוב בלייבט כקדמותו מעיקר הדין, אז וואס אז זיי קענען יא גיין איינמאנען. פרעגט די גמרא דאס אליינס, אויב בזמן הזה איז שמיטה נישט מן התורה לויט רבי, ווי האבן חז"ל בכלל געקענט מתקן זיין א שמיטה מדרבנן, זאגט דאך נאר מען שרייבט א פרוזבול, לכאורה דאך איז קעגן די תורה. מן התורה בזמן הזה, א חוב וואס גייט דורך דעם שמיטה איז נאך אלץ איז נאך אלץ קיים דער חוב, דער לווה דארף נאך אלץ באצאלן פאר די מלווה, און ווי קענען חזל מחייב זיין שמיטה בזמן הזה קעגן די דין תורה? דעם ענטפערט אביי, שב ואל תעשה, אז דאס די סיבה וואס חזל קענען מתקן זיין שמיטה בזמן הזה, ווייל זיי קענען יא עוקר זיין א דבר מן התורה בשב ואל תעשה, ממילא דאס איז די תירוץ. רבא ענטפערט, הפקר בית דין הפקר, ממילא בזמן הזה קענען חזל מתקן זיין די דין שמיטה מדרבנן מכח הפקר בית דין הפקר, און די גמרא ברענגט די מקורות אויף די דין פון הפקר בית דין הפקר. איז די ראשונים האבן א יסודות'דיגע מחלוקת, ווען רבא ענטפערט די תירוץ הפקר בית דין הפקר, גייט ער ארויף נאר אויף די צווייטע קשיא פון די גמרא, אדער ער גייט צוריק אויף די ערשטע קשיא פון די גמרא, דהיינו, די גמרא האט אנפאנג געפרעגט א שאלה, וויאזוי העלפט פרוזבול מפקיע זיין א דין שמיטה קעגן די דין תורה? אויף דעם האט אביי געענטפערט אז מ'רעדט שמיטה בזמן הזה איז מדרבנן. אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, אבער וויאזוי קענען חזל מתקן זיין שמיטה בזמן הזה מדרבנן, ס'איז דאך קעגן די דין תורה, ס'איז דאך גזילה. אויף דעם ענטפערט אביי, שב ואל תעשה. רבא ענטפערט הפקר בית דין. איז רש"י דא ביי אונז, און רש"י איז דא ביי אונז, ווען איך זאג ביי אונז מיין איך עמוד ב', ל"ו עמוד ב', אזוי אויך רש"י ל"ו עמוד א', ווען ער איז מסביר די דין פון פרוזבול, זאגט רש"י אז רבא ווען ער ענטפערט הפקר בית דין הפקר איז נישט נאר א תירוץ אויף די צווייטע קשיא, נאר וויאזוי האבן חזל מתקן געווען שמיטה בזמן הזה מדרבנן קעגן די דין תורה, נאר רבא בעצם גייט צוריק און ער קומט פארענטפערן די ערשטע קשיא, די קשיא איז געווען אז וויאזוי האט הלל מתקן געווען פרוזבול אז וואס אז א חוב וואס איז עבר עליה שביעית און נאכדעם שרייבט א פרוזבול איז די חוב ווערט נישט נשמט, און מן התורה לכאורה די חוב דארף דאך יא ווערן נשמט, אויף דעם האט אביי געענטפערט אז אין הכי נמי, די תקנות פרוזבול, האט אביי געענטפערט אז אין הכי נמי די תקנות פרוזבול העלפט נאר ווען שמיטה איז מדרבנן, אבער רבא ענטפערט אז הפקר בית דין הפקר, ממילא לויט דעם קומט אויס אפילו ווען די שמיטה איז מן התורה, און מן התורה די חוב וואס איז עבר עליה שביעית דארף מען שוין נישט באצאלן, אבער בדין הפקר בית דין הפקר, האט הלל געקענט יא מתקן זיין דין פון פרוזבול, אז טאמער מ'האט געשריבן א פרוזבול, אפילו אויב ס'איז עבר עליה שמיטה, דארף מען באצאלן די חוב מעיקר הדין אז הפקר בית דין הפקר. אזוי לערנט רש"י אז וואס? אז די גמרא אז רבא ווען ער קומט פארענטפערן קומט ער נישט נאר פארענטפערן די צווייטע קשיא, ער קומט אויך פארענטפערן די ערשטע קשיא. אבער תוס' ביי אונז אין עמוד א' זאגט תוס' קלאר נישט אזוי. תוס' זאגט קלאר ביי אונז אז רבא אז ס'איז נישט אזוי. רבא רבא ווען ער ענטפערט הפקר בית דין הפקר קומט נאר פארענטפערן די צווייטע קשיא פון די גמרא. די גמרא פרעגט א שאלה, וויאזוי קענען חזל מתקן זיין שמיטה בזמן הזה, אויף דעם ענטפערט די גמרא הפקר בית דין הפקר, און חזל קענען מתקן זיין שמיטה בזמן הזה, בדין הפקר בית דין הפקר. אבער די קשיא פון די גמרא אין עמוד א', אז ווי קען הלל מתקן זיין תקנות פרוזבול במקום וואס איז דא א דין שמיטה מן התורה, אויף דאס האט רבא נישט געקומען פארענטפערן. און רבא איז מודה אין הכי נמי. רבא איז מודה אז כדי פרוזבול זאל העלפן מוז מען צוקומען צו די תירוץ פון אביי אז שמיטה אז מען רעדט דא א שמיטה מדרבנן. ווען שמיטה איז מדאורייתא העלפט נישט די תקנה פון פרוזבול, העלפט נישט די תקנה פון פרוזבול. יעצט פארשטייט זיך אליינס, מען דארף מסביר זיין וואס די יסוד המחלוקת רש"י ותוס', וואס קריגט מען זיך דא? יא וואס קריגט מען זיך דא? לכאורה רש"י מאכט אסאך מער sense, אז הפקר בית דין הפקר קען פארענטפערן די ערשטע שאלה אויך. אבער וואס האלט תוס' אז אפילו נאך הפקר בית דין הפקר קען עס איז דארף נאך אלץ צוקומען צו שמיטה בזמן הזה מדרבנן. און פאר מען גייט אריינגיין אין די נקודה, פאר מען גייט אריינגיין אין די נקודה, וואס וואס איז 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 קודם איז קודם קודם איז וויל איך ארויסברענגען אז באמת דער רמב"ם און דער ראב"ד קריגן דינגען זיך שוין אין די מחלוקת. דער רמב"ם אין פרק ט' מהלכות שמיטה ויובל הלכה כ' זאגט דער רמב"ם כשראה הלל הזקן שנמנעו מלהלוות זה את זה ועוברים על הכתוב בתורה השמר לך פן יהיה דבר וגומר די גאנצע פסוק התקין פרוזבול כדי שלא ישמוט החוב עד שילוו זה לזה ואין הפרוזבול מועיל זאגט דער רמב"ם אלא בשמיטת כספים בזמן הזה שמדברי סופרים אבל שמיטה של תורה אין הפרוזבול מועיל. דער ראב"ד איז משיג אויף דער רמב"ם און דער ראב"ד זאגט אמר אברהם זה אינו מחובר דאביי דאמר הכי איז אמת לויט אביי, לויט אביי איז אמת מ'דארף צוקומען שמיטה בזמן הזה מדרבנן, אבל רבא פליג ואמר הפקר בית דין הפקר, והלכך נוהג בכל זמן. זאגט די כסף משנה, דער ראב"ד האלט אזוי ווי רש"י, אז וואס? אז ווען די גמרא ווען רבא ענטפערט הפקר בית דין הפקר קומט עס אויך צוריק קומט עס אויך צוריק צו פארענטפערן די ערשטע קשיא, אז וואס? אז וויאזוי קען מען בכלל מתקן זיין פרוזבול קעגן די דין תורה אז די חוב ווערט משומד, אז די חוב ווערט נשמט, און און וויאזוי קען מען מתקן זיין פרוזבול? אויף דעם זאגט רבא אז דארף נישט צוקומען אז שמיטה בזמן הזה מדרבנן, הפקר בית דין הפקר גיבט די כח אז אפילו ווען שמיטה איז דאורייתא, ממילא דער ראב"ד בצדק טענה'ט דער ראב"ד אז דאס דער רמב"ם זאגט אז שמיטה של תורה פרוזבול העלפט נישט איז נישט ריכטיג, עס איז אלץ אמת לויט אביי, אבער לויט רבא איז נישט אזוי די הלכה, און אונז ווייסט מען דאך אז הלכתא כוותיה דרבא, ער דינגט זיך מיט אביי חוץ פון ילקוט גם, דאס איז נישט איינע פון די ילקוט גם'ס, ממילא די הלכה איז ווי רבא. מה שאין כן דער רמב ם וואס לערנט נישט אזוי, דער רמב ם לערנט אזוי ווי די שיטת התוס', וואס תוס' לערנט אז וואס? אז אפילו רבא קומט נאר פארענטפערן די צווייטע קשיא, אבער רבא קומט נישט פארענטפערן די ערשטע קשיא, אפילו לויט רבא וואס ער גייט צו מיט דין הפקר בית דין הפקר, ווי אזוי חזל האבן געקענט מתקן זיין א שמיטה מדרבנן, דארט ווי שמיטה דארף נישט חל זיין מן התורה, אבער דאס וואלט נישט געווען קיין תירוץ, הפקר בית דין הפקר וואלט נישט געקענט פארענטפערן וויאזוי מען קען עוקר זיין א שמיטה מן התורה, נאר אויב שמיטה מדרבנן, דעמאלטס קען העלפן די תקנה פון פרוזבול. מ'דארף נאך אלץ פארשטיין די ביאור המחלוקת, אבער קודם זעט מען אז בפשטות אז די מחלוקת פון רש י און תוספות איז בעצם מחלוקת פון די רמב ם און די ראבד, שיטת רש י, שיטת רש י, און שיטת הראבד אזוי ווי רש י, שיטת הרמב ם אזוי ווי תוספות, תוספות און רמב ם איז איין שיטה, און רמב ם, תוספות און די רמב ם איז איין שיטה, און די ראבד און רש י איז איין שיטה, אבער די אמת איז מ'וועט באלד זעהן אז די רמב ם מיט תוספות איז נישט איין שיטה, זיי זענען ענדליך אבער ס'איז נישט איין שיטה, באלד זעהן ס'איז נישט איין שיטה. יעצט למעשה איז דא דא א נפקא מינה הלכה למעשה צווישן רש י און תוספות וויאזוי מען פסק'נט, פארוואס? ווייל אין שולחן ערוך אין חושן משפט אין הלכות הלוואה אין סימן תס"ז סעיף א' פסק'נט די שולחן ערוך אזוי ווי רבי אז שמיטה בזמן הזה איז דרבנן, די לשון המחבר איז אין שמיטת כספים נוהגת מן התורה אלא בזמן שהיובל נוהג, און מדברי סופרים שטייט הנוהגת בזמן הזה בכל מקום, דהיינו די רמב ם די שולחן ערוך פסק'נט אזוי ווי די מחבר פסק'נט הלכה למעשה אזוי ווי רבי אז שמיטת כספים בזמן הזה איז נאר מדרבנן און מן התורה איז נישט נוהג בזמן הזה, פארוואס? ווייל יובל נישט נוהג בזמן הזה, זאגט די גאון אין סעיף קטן א' אז כל זה איז לפי תוס' והרמב ם, דהיינו כפי תוס' והרמב ם כפי שיטתם איז מען מוכרח צו פסק'נען להלכה ווי רבי אז שמיטת כספים בזמן הזה איז דרבנן, ווייל וויבאלד אונז האלטן אז פרוזבול העלפט, און פרוזבול העלפט נאר ווען שמיטה איז דרבנן, על כרחך פסק'נט מען ווי רבי אז שמיטת כספים בזמן הזה איז נאר מדרבנן. אבער לדעת רש י והראבד הלכה למעשה, הלכה למעשה, לדעת רש י והראבד הלכה למעשה מען פסק'נט דאך ווי רבא אז פרוזבול העלפט אפילו ווען שמיטת כספים איז מן התורה, אלס הפקר בית דין הפקר, איז נישט דא קיין הכרח צו פסק'נען ווי רבי קעגן די חכמים, און וויפיל ס'איז נישט דא קיין הכרח צו פסק'נען ווי רבי קעגן די חכמים איז אדרבה, לכאורה יחיד ורבים און הלכה איז ווי א רבים, מילא זאגט די גאון אז דאס וואס דער מחבר פסק'נט אזוי ווי די שיטה פון רבי אז שמיטת כספים בזמן הזה איז דרבנן איז ווייל דער מחבר גייט מיט די שיטת הרמב ם והתוספות, מה שאין כן די שיטת רש י והראבד קומט אויס ארויסברענגען איז אז הלכה למעשה איז דא א נפקא מינה הלכה למעשה איז דא א נפקא מינה ווי די גאון זאגט צו מען פסק'נט ווי די שיטת רש י ותוספות צו מען פסק'נט ווי צו מען גייט ווי די שיטת הראבד ושיטת שיטת רש י והראבד צו מען גייט די שיטת התוספות והרמב ם. איז למעשה אין די יסוד המחלוקת פון רש י און תוספות דא ביי אונז אין די סוגיא איז בעצם דא א יסודות'דיגע שאלה אין די גאנצע דין פון פרוזבול, די גאנצע דין פון פרוזבול וואס דאס איז בעצם די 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 שורש פון די גאנצע מחלוקת דא פון רש י און תוספות, ווייל די מקור פון דין פון פרוזבול איז אין די משניות אין מסכת שבועות אין פרק י', דארטן אין משנה ג' דארט איז דין פון פרוזבול, אבער ס'דא א משנה ב' פארדעם, אין משנה ב' שטייט דארט אזוי, אז דא א דין אז איינער איז א מלווה על המשכון, אדער א מוסר שטרותיו בבית דין, איז די הלכה אינו משמטין, שמיטה נישט משמט. משנה ג' שטייט, פרוזבול אינו משמט, די לשון המשנה, זה אחד מן הדברים שהשכיל הלל הזקן, כשראו שנמנעו העם מלהלוות זה את זה, ועוברים על שכתוב בתורה השמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליעל, השכיל הלל לפרוזבול. איז דא א גרויסע מחלוקת הראשונים צו פרוזבול און מוסר שטרותיו איז איין זאך, דאס הייסט די משנה זאגט דאך אין משנה ב' שטייט אין די משנה די דין פון מוסר שטרותיו לבית דין איז שמיטה נישט משמט, אין משנה ג' שטייט פרוזבול. איז א גרויסע מחלוקת ראשונים צו פרוזבול און מוסר שטרותיו איז איין זאך, ווייל בפשטות, פשטות אונז האבן געלערנט די גמרא איז משמע אז די דין פון פרוזבול איז א תקנה דרבנן, אזוי האבן מיר געזען אין אונזער גמרא אז הלל האט מתקן געווען. אבער מוסר שטרותיו בפשטות ווען איינער גיבט אפ זיין שטרות פאר בית דין איז פשטות א דין דאורייתא אז ס'איז נישט משמט. און ממילא, ווי מיר שוין זעהן, איז דא א מחלוקת ראשונים צו פרוזבול און מוסר שטרותיו איז די זעלבע דין צו נישט. דאס איז א גרויסע מחלוקת ראשונים מיר יעצט מבאר זיין. יעצט, די דין פון מוסר שטרותיו לבית דין, פארוואס מוסר שטרותיו לבית דין, פארוואס דעמאלטס איז מען נישט עובר, פארוואס דעמאלטס איז מען נישט עובר מוסר שטרותיו לבית דין, איז פארוואס דעמאלטס איז נישט נישט עובר, פארוואס מוסר שטרותיו לבית דין איז שמיטה נישט משמט, איז די ברטנורא אין משנה ב' ברענגט אראפ ברטנורא וואס שטייט אין ספרי, אין ספרי זאגט, שטייט ואשר יהיה לך את אחיך, פרט למוסר שטרותיו לבית דין, שבית דין יש להם זה החוב אצל אחיו, אז בית דין דער וואס קאנטראלירט יעצט די חוב, ממילא נישט דא קיין דין פון לא יגוש, נישט דא קיין דין אז שמיטה איז משמט. קיצור ספרי האט א דרש אז מוסר שטרותיו לבית דין איז שמיטה נישט משמט. יעצט, דאס איז לגבי מוסר שטרותיו. יעצט רשי מסכת מלקות אין דף ג עמוד ב', זאגט רשי בפירוש אז פרוזבול איז מוסר שטרותיו. פרוזבול איז די זעלבע דין פון מוסר שטרותיו. די לומדות פון פרוזבול איז מוסר שטרותיו, אז ער געבט איבער די שטרות פאר בית דין. ממילא איז די זעלבע דין. לכאורה, אויבן אויף וואס דארף אויסקומען לויט דעם אז די דין פון פריזמא זאל זיין דאורייתא, אז מוסר שטרותיו האט מען דאך די דרש פון די ספרי אז מוסר שטרותיו לבית דין איז מען נישט איז שמיטה נישט משמט. תוס' דארטן דינגט זיך אויף רשי, און תוס' פרעגט ולא נראה דבמסכת שביעית תנא מוסר שטרותיו לבית דין, די ערשטע משנה, משנה ב', שטייט די דין פון מוסר שטרותיו לבית דין, והא דקתני, אין די משנה ג' שטייט פריזבל אינו משמט, זאגט תוס' פארוואס איז צוויי משניות'ן? אלמא תרי מילי נינהו, זעהט מען דאך וואס? אז ס'איז צוויי עקסטערע דינים, די דין פון מוסר שטרותיו לבית דין און די דין פון פריזבל איז נישט די זעלבע דין, לכן נראה זאגט תוס' דתרי מילי נינהו איז טאקע צוויי הלכות, און מוסר שטרותיו לבית דין איז מדאורייתא אינו משמט, און די פון פריזבל נאר א דין דרבנן. די זעלבע זאך שטייט אויך אין ר"ן, די ר"ן ביי אונז איז אביסל מער מרחיב ווייל תוס' איז נישט מסביר, איך הער, תוס' האלט אזוי, מוסר שטרותיו לבית דין איז מן התורה, די דין פון פריזבל איז נאר מדרבנן, איך הער תוס', תוס' איז רעדט זיך תוס' אין מסכת מלקות, ווייל זענען תוס' דא ביי אונז אביסל אנדערש, אבער מוסר שטרותיו לבית דין איז מן התורה, פריזבל איז נאר מדרבנן, איז פארוואס טאקע? לכאורה וואלט דאך פריזבל וואס מען שרייבט א שטר און מען געבט איבער פאר בית דין, וואלט דאך אויך געדארפט ארבעטן מיט דעם מוסר שטרותיו לבית דין, איז דער ר"ן מסביר, איז דער ר"ן מסביר, דער ר"ן זאגט, אם תאמר והא מדאורייתא היא, כדתניא בספרי, ואשר יהיה לך את אחיך תשמד ידך ולא של אחיך בידך, יצא המלוה למשכון ומוסר שטרותיו לבית דין שאין משמיטין, ענטפערט דער ר"ן אזוי ווי תוס' אין מלקות נאר אביסל מער מרחיב, ויש לומר זאגט ער, דהיכא דמסר שטרותיו ממש, ווען ער גייט ווען איבערגעבן ממש די שטרי הלוואה, איז דעמאלטס דאורייתא, ווייל דעמאלטס די חוב געפינט זיך נישט ביי אים, די חוב געפינט זיך ביי בית דין. אלא דאתא הלל ותיקן, הלל איז געקומען און מתקן געווען, דאף על גב דלא מסר, אפילו נישט איבערגעבן די שטרי חוב פארן בית דין, ואפילו אינו בידו, אפילו עס איז נישט אין זיין הענט, אין בית דין'ס הענט, כי אמר מסרני אדער ער האט געשריבן מסרני כמאן דמסר דמי, דאס איז די אנדערע ווערטער, די מן התורה איז ווען דו געסט איבער די שטרי הלוואה געסט עס איבער, אבער ווען דו געסט נישט איבער די שטרי הלוואה, בעצם דארף עס נישט העלפן, אפילו שרייבסט א צעטל אז איך געב איבער, האסט דאך נישט איבערגעגעבן, די פשט איז נאר די גדר התקנה מדרבנן פארוואס לויט הלל הזקן מען נישט עובר, ווייל מען באטראכט עס כאילו האסט איבערגעגעבן די שטרות, כאילו האסט איבערגעגעבן די שטרות, אז הלל, אפילו הלל קומט דא און ער מתקן א תקנה ווען די גמרא קוועשענט וואסערע תוקף האט ער געהאט וויאזוי האט ער קענען מתקן זיין, אבער אפילו נאך מתקן די תקנה דארף דאך עס האבן א שטיקל גדר, קען נישט אנמאכן א נייע מין גדר, וואס איז זיין גדר? מען באטראכט עס כאילו מוסר שטרותיו לבית דין, ממילא זאגט ער, און אזוי ברענגט ער אויך פון ירושלמי די ר"ן, על כל פנים איז די בעיסיקלי די ר"ן גייט אין די מהלך פון תוס', אז נישט ווי רש"י מלקות, מוסר שטרותיו לבית דין איז איין דין, משנה ב', דאס איז מן התורה, פריזבל אין משנה ג' איז א צווייטע דין א דרבנן'דיגע דין, די לומדות אין דרבנן'דיגע דין איז כאילו אז מען קוקט עס אן כאילו האט איבערגעגעבן די שטרות לבית דין, אבער אוודאי איז א דרבנן'דיגע דין. די ר"ן רעדט אויס צום סוף, פרעגט די ר"ן א קשיא, איך פארשטיי נישט, וכי תימא, אויב איך גיי יעצט אין מיין שיטה אז די מדאורייתא העלפט איבערצוגעבן די שטרות, איז למה הוצרך לתקן פריזבל, וואס ער דארף מתקן זיין פריזבל, זאל ער זאגן יעדער איינער זאל אריינגעבן די שטרות לבית דין, ממילא וועט נישט ארויסקומען קיין פראבלעם. ענטפערט דער ר"ן דריי תירוצים, יש לומר מפני שאין הכל רוצים למסור שטרותיהם, נישט יעדער איינער וויל איבערגעבן זיין שטרות לבית דין, מענטשן ווילן נישט אוועקגעבן די לעצטע זאך וואס ער האט, וואס דאס איז זיין proof אז יענער איז אים שולדיג געלט, ער וויל נישט איבערגעבן פארן בית דין, ממילא האט הלל געדארפט מתקן זיין תקנה א אופן וואס מ'דארף נישט איבערגעבן די שטר פאר בית דין, ועוד שלפעמים אינו בידם, נאך א זאך, נישט יעדער איינער טראגט זיך אגאנצן לעבן די צעטל, ועוד, און נאך א זאך זאגט דער ר"ן, וואס איז שוין א גרויסע חידוש, עטליכע ראשונים דינגען זיך אויף דעם, אז די פריזבל מהני אף למלוה על פה. פריזבל העלפט אפילו א מלוה על פה, איז אף על גב דבמתנה בשעת הלוואה על מנת שנתן לשמואל זימנ סגי זימנין דלא דחי על כל פנים דער ר"ן דער ריטב"א נעמט אויך אן אזוי אז פריזבל העלפט אפילו אויף א מלוה על פה וואס דעם איז זיך נישט שייך מוסר שטרותיו לבית דין און ממילא באלד פריזבל העלפט אפילו א מלוה על פה אויף דעם דארף צוקומען צו די תקנה פון הלל הזקן קומט אויס אונז האבן דא א מחלוקת ראשונים לויט רש"י מוסר שטרותיו לבית דין און פריזבל איז ביידע די זעלבע דין. פריזבל מעיקר הדין איז מוסר שטרותיו לבית דין, מה שאין כן לויט תוספות און די ר"ן איז פריזבל נישט מוסר שטרותיו לבית דין, פריזבל איז איין דין, מוסר שטרותיו לבית דין איז א אנדערע דין. באמת, רש"י חזר'ט נאכאמאל איבער זיין שיטה, ביי אונז אין מסכת גיטין דף ל"ב עמוד ב', קען זען רש"י, רש"י זאגט ביי די משנה זאגט רש"י וואס איז פריזבל? פריזבל איז מוסר שטרותיו. די ריטב"א אין מלקות באמת וויל מדחיק זיין אז רש"י מיינט נישט צו זאגן אז פריזבל איז מוסר שטרותיו. רש"י מיינט די לומדות מדרבנן איז אזוי ווי מוסר שטרותיו, אזוי האט מען געזען אין די ר"ן, די ר"ן איז מסביר אז אפילו די ר"ן האלט אז עס איז צוויי דינים, משנה ב' איז דאורייתא, משנה ג' איז דרבנן, אבער די לומדות פון די דין דרבנן איז כאילו מען קוקט אן די איבערגעבן די שטרות, וויל איך זאגן דאס מיינט רש"י אויכעט, אבער תוס' האט זיכער נישט אזוי פארשטאנען רש"י, תוס' האט זיכער פארשטאנען רש"י כפשוטו און רש"י האלט אז מוסר שטרותיו לבית דין און פריזבל איז ממש איין זאך, ס'איז נישט צוויי עקסטערע דינים. אבער לכאורה איז דאך זייער שווער צו פארשטיין, וויאזוי קען מען זאגן אז פריזבל און מוסר שטרותיו לבית דין איז די זעלבע זאך, ווען אין אונזער סוגיא איז קלאר מבואר אז פריזבל איז מדרבנן, מאידך, דער דין פון מוסר שטרותיו איז דאך מבואר אין ספרי, ווי די ברטנורא ברענגט עס אראפ, די ראשונים ברענגען עס אראפ, איז א דין דאורייתא. וויאזוי קענסטו זאגן אז ביידע זענען די זעלבע דין? איז מען קוקט אריין תוס' ביי אונז, זעט מען אין תוס' דא צוויי מהלכים זיך צו מיישב זיין די קשיא. מ'דארף מקדים זיין, תוס' ביי אונז איז אביסל אנדערש ווי מסכת מלקות. תוס' ביי אונז נעמט אן אז פרוזבול און מוסר שטרותיו ביידע זענען די זעלבע זאך. ביידע זענען די זעלבע זאך. נישט אזוי ווי תוס' אין מסכת מלקות ווי דער ריטב"א און דער ר"ן זענען מסביר אז ס'איז צוויי עקסטערע זאכן. נאר די לומדות איז אפשר די זעלבע. אבער ער לערנט תוס' ניין ס'איז ממש די זעלבע זאך. פרוזבול און מוסר שטרותיו איז ממש די זעלבע זאך. פארשטייט זיך די זעלבע קשיא וואס מ'האט אויף תוס' ברענגט א ראיה קעגן רש"י אז לכאורה איז צוויי עקסטערע משניות'ן, די זעלבע קשיא דא אויף תוס' דא ביי אונז. אבער יעצט נישט אריינגיין צו ענטפערן די שאלות. די פוינט איז נאר, תוס' ביי אונז נעמט אויך אן אז בנוגע די פרט אזוי ווי רש"י, אז פרוזבול מיט מוסר שטרותיו איז ביידע די זעלבע זאך. פרעגט תוס' א קשיא אויב ס'איז די זעלבע זאך, איז ווי קען זיין אז דא ביי אונז אין די סוגיא איז מבואר אז פרוזבול העלפט נאר מצד תקנת חכמים, און און אזוי זעט דאך אויס פשוט פון די גמרא, די גמרא פרעגט וויאזוי העלפט פרוזבול, ענטפערט די גמרא ס'העלפט נאר ביי שמיטה מדרבנן, זעט מען לכאורה בפשטות די גאנצע דין פון פרוזבול תקנת חכמים, און ס'איז נישט קיין און מוסר שטרותיו לבית דין איז מפורש אין ספרי אז א דרשה מן התורה אז ס'איז נישט משמט. איז דא איז דא די מחלוקת רש"י תוס', דא קומט אריין די מחלוקת רש"י תוס', תוס' איז טאקע מכח די קשיא, איז תוס' מכריח אז באמת פרוזבול העלפט מן התורה, פרוזבול העלפט מן התורה, פרוזבול איז בדיוק מוסר שטרותיו לבית דין, דא האלט נישט תוס' אז דא א חילוק אז ער געבט נישט איבער די שטר, ער געבט נאר א צעטל אז ער געבט איבער ער געבט איבער זיינע חובות, דאס הייסט אויך א מוסר שטרותיו לבית דין, דאס מאכט נישט די חילוק וואס תוס' מאכט אין מסכת מלקות, פרוזבול איז באמת א פשוטע מוסר שטרותיו לבית דין, וואס ער העלפט מן התורה. איי פרעגט תוס' אויב אזוי וואס די שאלה פון די גמרא? וואס די שאלה פון די גמרא? דארף נאכאמאל, ווייל תוס' ביי אונז לערנט אז ביידע זענען די זעלבע דין, מאי זאגט תוס' אלא מאי סיי פרוזבול סיי מוסר שטרותיו לבית דין ביידע איז מן התורה, ס'איז איין דין, מען האט א דרשה פון ספרי. איי אויב אזוי וואס די שאלה פון די גמרא? וואס פרעגט די גמרא בכלל די קשיא אז מי איכא מידי מדאורייתא משמטא שביעית והתקיל הילין דלא משמטא, לכאורה פרוזבול איז מן התורה, ס'העלפט דאך מן התורה אז שמיטה נישט משמט. ענטפערט תוספות אז די גאנצע קשיא פון די גמרא איז נישט, אינטערעסאנטע תירוץ תוספות, איז נישט וויאזוי העלפט פרוזבול מן התורה, אז ס'דארף ווערן נש די חוב דארף ווערן מש די חוב דארף ווערן נשמט, ס'איז נישט אמת, נאר אוודאי מן התורה דארף נישט ווערן נשמט די חוב, ווייל ס'איז ממש בדיוק אזוי ווי מוסר שטרותיו לבית דין, נאר וואס דען, די תקנה פון הלל איז געווען אויסצולערנען די עולם צו טון דאס. און אויף די צו טוהן די עצה פון פרוזבול, אויסצולערנען די עולם, די עצה פון פרוזבול העלפט מן התורה בדין מוסר שטרותיו לבית דין, די תקנה פון הלל איז געווען לאמיך אויסלערנען די עולם דאס צו טוהן כדי די חוב זאל נישט ווערן נשמט. דעם פרעגט די גמרא פארוואס האט ער אויסגעלערנט די עולם צו טוהן א זאך וואס איז קעגן די רצון פון די תורה? די רצון פון די תורה איז, דא איז א מין ס'איז דא רצון התורה, יא, און ס'איז דא, ס'גייסט קעגן די ציווי התורה, איז די רצון התורה איז געווען אז שמיטה זאל משמט זיין. פארוואס האט הלל געגאנגען אויסלערנען די עולם צו טוהן פעטענטן אזוי ווי טוהן עילות, עילות, צו טוהן עילות, צו טוהן, צו טוהן אז שמיטה זאל נישט משמט זיין, וואס פארוואס האט ער געטוהן אזא זאך? קומט אויס לויט תוס' איז די קשיא נישט געווען וויאזוי ארבעט עס, די שאלה איז פארוואס האט עס הלל געטוהן? פארוואס האט הלל געטוהן אזא זאך? פארוואס האט ער געטוהן אזא זאך אויסצולערנען די עולם צו טוהן פעטענטן אז שמיטה זאל נישט משמט זיין, וואס איז קעגן די רצון הטוב, די תורה וויל עכט אז שמיטה זאל משמט זיין. איז על כל פנים, די לשון התוס' איז, לאמיר טאקע פארליינען די לשון התוס', זאגט וואס די לשון התוס' איז, די לשון התוס' איז, זייער אינטערעסאנטע, יא זייער אינטערעסאנטע מיסיע, די לשון התוס' איז, לאמיר פארליינען די לשון התוס', די לשון התוס' איז, אף על גב דדרשינן בספרי ואשר יהיה לך את אחיך תשמט ידך ולא שלחיך מידך מכאן אמרו, מכל מקום לא הועיל לו לעשות תקנה ללמוד לעשות כן שביטל בכך השמטת כספים שתפסי תורה. נאר דאס ברענגט נישט אויס די ווערטער. אבער דאס מיינט אז ער האט מבטל געווען למעשה וואס די תורה וויל. יא, עממיות איז דא אזאך רצון התורה, רבי חנן איז מאריך אין דעם. רבי חנן איז מאריך וועגן דעם אין די צווייטע חלק אין קובץ שיעורים דעם מושג פון רצון התורה, ציווי התורה ווערסעס רצון התורה. יא. יעצט יעצט איז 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 למעשה וואס? יא. איז למעשה קומט אויס אז דאס איז די מהלך פון תוס', דאס איז די מהלך פון תוס', קומט אויס לויט דעם, תוס' לשיטתו לויט דעם איז מורא'דיג, תוס' לשיטתו האט יעצט געהאט א הכרח צו זאגן אז די תירוץ פון הפקר בית דין הפקר פארענטפערט נישט די שאלה, פארוואס? ווייל אויב מ'האט יעצט געשמועסט אז די ערשטע שאלה איז בכלל נישט קיין קשיא וויאזוי קענען זיי עס טון, די שאלה איז נישט קיין שאלה וויאזוי זיי קענען טון, די שאלה איז פארוואס האט ער געלערנט די פאלק צו גיין קעגן די קעגן די תורה, הפקר בית דין העלפט נישט, הפקר בית דין רעדט מען אויף א תקנת חכמים, זיי האבן א כח צו קענען מאכן תקנת חכמים בממונות מיט דין הפקר, אבער דא איז די שאלה פון די גמרא געווען נישט וויאזוי זיי האבן עס געקענט טון, די שאלה איז געווען פארוואס האבן זיי עס געטון, די איינציגסטע תירוץ וואס קענסט פארענטפערן אויף דעם איז, אין הכי נמי, דאס וואס הלל האט געלערנט די פאלק צו עס טון איז נאר בזמן הזה, ווייל דעמאלטס איז נישטא קיין רצון התורה, ווייל שמיטה איז עניוועיס מדרבנן, דאס איז די איינציגסטע תירוץ, דאס איז די איינציגסטע תירוץ. פארוואס האט מען געמאכט שמיטה בזמן הזה קעגן רצון התורה? וואס? וואס מ'מאכט שמיטה בזמן הזה קעגן די רצון התורה. די זעלבע שאלה. איז די נעקסטע שאלה פון די גמרא. ניין, אויב די אויב ס'איז מדרבנן דארף ווען די גמרא פרעגן וואס איז מיט רצון התורה. ניין, די ניין, די גמרא זאגט אז די סיבה איז ווייל כדי מ'זאל נישט פארגעסן, דאס איז נישט קעגן רצון התורה, די רצון התורה איז נישט אז ס'זאל נישט זיין שמיטה. די רצון התורה, דאס איז נישט קיין קשיא. די קשיא איז געווען, די קשיא איז געווען וויאזוי האבן זיי געקענט אוועקנעמען דאס גזילה. די קשיא אין גמרא איז נאר געווען, ווייל דאס פארשטייט מען, ס'איז כדי שלא תשתכח תורת שמיטה, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קעגן די תורה, די תורה'ס איידיעל זאך איז אז ס'זאל זיין שמיטה. ס'איז א ווייטאג אז ס'איז נישט דא יעצט שמיטה, יא? סאו, מה שאין כן צו גיין זאגן ווען ס'איז דא שמיטה זאל נישט זיין שמיטה, אפילו ווען דו טוסט עס אין א אופן וואס מן התורה ביסט איז טאקע די שמיטה שמיטה נישט משמט, איז דאך אלץ געגאנגען קעגן די רצון התורה. על כל פנים, איז תוס' לשיטתו קען נישט לערנען אז די צווייטע תירוץ פון די גמרא, רבא'ס תירוץ, קומט פארענטפערן אויך די ערשטע קשיא. ס'קען נאר קומען פארענטפערן די צווייטע קשיא, יא? די תוס' לשיטתו. ברענגט תוספות אז רש"י וואס רש"י לערנט נישט אזוי, ברענגט תוספות ברענגט תוספות אז רש"י וואס רש"י לערנט נישט אזוי, רש"י לערנט אז וואס אז רבא קומט אויך פארענטפערן די ערשטע קשיא, אז וויאזוי העלפט בכלל פרוזבול, זאגט תוספות רש"י מוז מען לערנען אז רש"י האלט אז פרוזבול העלפט נאר מדרבנן, און ווי מהרש"א מסביר אז תוספות לערנט, תוספות, מהרש"א איז מער מרחיב אין די נקודה, איז ער מסביר אז אז אויב רש"י לערנט אז רבא פארענטפערט אויכעט די ערשטע קשיא, איז מוכרח אז פרוזבול איז מדרבנן, ווייל טאמער פרוזבול איז מן התורה, איז די גאנצע קשיא געווען נישט וויאזוי, נאר פארוואס, אז דעם ווערט נישט פארענטפערט די קשיא, די פארוואס ווערט נישט פארענטפערט, אז ווייל ווייל דארף נישט צוקומען צו הפקר בית דין הפקר, בעצם האט מען דא א כח מן התורה מיט דעם מוסר שטרותיו לבית דין, איז על כרחך רש"י לערנט אז די דין פרוזבול איז נאר מדרבנן, זאגט תוס' איי רש"י האלט דאך אז די דין פון פרוזבול און דין פון מוסר שטרותיו איז די זעלבע זאך, און אין ספרי שטייט דאך אז מוסר שטרותיו העלפט מן התורה, זאגט תוס' מוז מען זאגן לויט רש"י אז די גאנצע ספרי איז נישט מער ווי אסמכתא בעלמא, נישט דא קיין דין פון מוסר שטרותיו לבית דין, מוסר שטרותיו לבית דין איז די זעלבע דין פון פרוזבול, און ביי ביידע ארבעט עס נאר טאקע מדרבנן, איז בעצם די גאנצע דין פון וויבאלד רש"י זאגט אז מוסר שטרותיו לבית דין און פרוזבול, זאגט רש"י ביידע די זעלבע דין, און רש"י האלט דאך קלאר אז די תירוץ פון רבא פארענטפערט אויך די ערשטע קשיא, פון דעם זעט מען אז וואס? אז די קשיא אין גמרא איז געווען וואסערע כח האבן זיי, אויף דעם ענטפערט זיי האבן א כח פון הפקר בית דין הפקר, זעה איך האלט די גאנצע דין איז נאר א דין דרבנן, ווייל טאמער די דין איז מן התורה האט האט דאך די כח פון מוסר שטרותיו לבית דין, זעט מען רש"י האלט אז פארקערט פון תוס', רש"י האלט אז סיי פרוזבול סיי מוסר שטרותיו לבית דין ביידע זענען מדרבנן, ווייל פרוזבול איז זיכער מדרבנן, מוסר שטרותיו לבית דין, איך האב נישט געזאגט משכון אויכעט, מוסר שטרותיו לבית דין, מוסר שטרותיו לבית דין איז מדרבנן, און ממילא איי די ספרי זאגט תוס' מוז מען זאגן לויט רש"י איז עס אסמכתא בעלמא. קומט אויס אזוי, לויט תוס' אין מלקות און לויט די ר"ן ביי אונז, מוסר שטרותיו איז דאורייתא, פרוזבול איז דרבנן. לויט רש"י ביי אונז זענען ביידע מדרבנן. לויט תוס' ביי אונז זענען ביידע דאורייתא. קומט אויס, האבן מיר געשמועסט, אז לויט תוס' איז דא א הכרח אז די תירוץ פון רבא קומט נישט פארענטפערן די ערשטע קשיא. לויט תוס' איז דא א הכרח אז די תירוץ פון רבא קומט נישט פארענטפערן די ערשטע קשיא, ווייל די קשיא איז דאך געווען פארוואס האט הלל מתקן געווען קעגן מן התורה, מה שאין כן לויט רש"י איז פארקערט, פון דעם וואס רש"י האלט אז די תירוץ פון רבא קומט פארענטפערן די ערשטע קשיא, מוז זיין אז די שאלה איז די עצם סמכות, זעה איך ער האלט אז די גאנצע דין פון פרוזבול נאר מדרבנן, און בהיות זאגט די מהרש"א אז רש"י מאכט איינס פרוזבול מיט מוסר שטרותיו, האט תוס' געזען אין רש"י אז די גאנצע דין פון מוסר שטרותיו איז נישט מער ווי א דין מדרבנן, איי ס'איז דא ספרי, ס'איז נישט מער ווי אן אסמכתא בעלמא. אבער אין רמב"ם זעהט מען א שיטה אחרת. ביז יעצט איז מיר געגאנגען אז דער רמב"ם גייט אזוי ווי די שיטת התוס'. אבער ס'איז נישט אזוי. ווייל דער רמב"ם וועט מען זעהן קלאר, רמב"ם לערנט אנדערש. ווייל דער רמב"ם זאגט אין הלכות שמיטה ויובל פרק ט', הלכה ט"ו, דער רמב"ם אזוי, המוסר שטרותיו לבית דין, ואמר להם, אתם גבו לי חוב זה, אינו נשמט, שנאמר, די לשון פון ספרי, ואשר יהיה לך את אחיך, וזה בית דין תובעין אותו, וכן בית דין שחתכו את הדין, וכתבו איש פלוני אתה חייב ליתן לכך וכך, אינו נשמט. שזה כגבוי, יעצט וועט איר זעהן, דער רמב"ם ווארפט אריין אין הלכה ט"ו א הלכה, אינצווישן די הלכה פון פרוזבול און מוסר שטרותיו לייגט ער א אנדערע הלכה, דאס איז קודם כל קלאר, ער וויל ארויסברענגען ס'איז נישט די זעלבע הלכה, טאמער פרוזבול און מוסר שטרותיו איז די זעלבע הלכה, וואס לויט רש"י איז וואס לויט רש"י איז די זעלבע הלכה איז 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 איז. טאמער מען לערנט אז ס'איז די זעלבע הלכה, אזוי איז שיטת רש"י און שיטת התוס', רש"י לערנט אז ביידע זענען מדרבנן, תוס' לערנט ביידע זענען מן התורה, איז דעמאלטס וואלט דער רמב"ם נישט געשטעלט א הלכה אינמיטן, דער רמב"ם שטעלט א הלכה אינמיטן אינצווישן די צוויי הלכות, איז חוץ נעמען די עצם לשון וועט מען שוין זען די רמב"ם, אבער די עצם זאך אז ער שטעלט א הלכה אינצווישן וויל ער ארויסברענגען אז ס'האט נישט קיין שום קשר די הלכה מיט די הלכה. און די ערשטע הלכה איז מוסר שטרותיו לבית דין אויף דעם ברענגט ער די דרשה פון ספרי. נאכדעם ברענגט דער רמב"ם הלכה ט"ז, כשראה הלל הזקן שנמנעו מלהלוות זה את זה, ועוברין על הכתוב בתורה שמור לך פן יהיה וגומר, התקין פרוזבול כדי שלא ישמוט החוב עד שילוו זה לזה. ואין הפרוזבול מועיל אלא בשמיטת כספים בזמן הזה שמדברי סופרים, א שמיטה של תורה אין הפרוזבול מועיל. דהיינו, מ'זעט קלאר אין רמב"ם אויבן אויף, ריה"ט איז לשון הרמב"ם און אויך פון דעם די רמב"ם האט געספליטעט די דריי הלכות וואס מ'שמועסט, אז די שיטת הרמב"ם איז אז מסירת השטרות העלפט מן התורה, אזוי ווי די דרשה פון ספרי, און פרוזבול העלפט נאר מדרבנן. דהיינו פרוזבול העלפט נאר ווען ס'איז שמיטה מדרבנן, ממילא זעה איך דאך שמיטה בזמן הזה, זעה איך אלץ נאר מדרבנן. סאו דער רמב"ם איז נישט אינגאנצן ווי תוס', פארוואס? ווייל אפילו די כסף משנה זאגט פארוואס אז שיטת הרמב"ם איז ווי תוס', איז נישט אזוי, ווייל לויט די רמב"ם, לויט די רמב"ם איז פרוזבול דרבנן, און די קשיא, און אין אנדערע ווערטער, לויט תוס' האט מען געשמועסט איז פרוזבול מן התורה, פארקערט, תוס' ביי אונז בלייבט א פרוזבול מן התורה, די קשיא אין די גמרא איז געווען נישט וויאזוי האט מען מתקן געווען פרוזבול קעגן די תורה, די קשיא איז געווען פארוואס פארוואס איז ער געגאנגען קעגן די רצון התורה, יא, אבער די קשיא איז נישט געווען וויאזוי, וואסערע כח, אבער לויט די רמב"ם, די רמב"ם זאגט קלאר וואס א פרוזבול איז נאר מדרבנן, אין אנדערע ווערטער, די רמב"ם האלט קלאר א פרוזבול נאר מדרבנן והא ראיה ווייל ער האלט ס'העלפט העלפט נאר ביי שמיטה בזמן הזה, איז על כרחך לויט אים די קשיא אין די גמרא נישט ווי תוס', אפילו ער לערנט ווי תוס', בשיטת התוס', אבער די קשיא איז נישט ווי תוס', די קשיא אין די גמרא איז, די קשיא אין די גמרא איז וויאזוי העלפט פרוזבול, און לכאורה אויב אזוי, אויב די קשיא אין די גמרא איז וויאזוי העלפט פרוזבול, איז פארוואס לערנט ער נישט אז רבא קומט פארענטפערן די ערשטע קשיא? בשלמא לויט רש"י, רש"י זאגט טאקע אין הכי נמי, רש"י לערנט טאקע אז דאס איז טאקע געווען די גמרא'ס קשיא, נישט ווי תוס', די גמרא'ס קשיא איז געווען וויאזוי העלפט פרוזבול, ווייל רש"י האלט די גאנצע מושג פון פרוזבול נאר מדרבנן, אויף דעם ענטפערט די גמרא, רש"י האלט אז מוסר שטרות לבית דין נאר מדרבנן, דעם ענטפערט די גמרא אז הפקר בית דין הפקר, זאגט רש"י אין הכי נמי, איז פארענטפערט די ערשטע קשיא אויך. אבער דער רמב"ם זעט מען דאך פארוואס אז ער בלייבט אז הפקר בית דין הפקר פארענטפערט נישט די ערשטע קשיא, והא ראיה ער פסק'נט אז נאר ביי שמיטה בזמן הזה איז מדרבנן, דער ראב"ד שרייט דאך אויף די רמב"ם לכאורה לויט רבא'ס תירוץ איז אפילו שמיטה וואס איז דאורייתא, איז אויב אזוי איז דער רמב"ם על כרחך האלט אז שמיטה אז שמיטה אז דער רמב"ם האלט אז וואס? איז קענסטו נישט מסביר זיין ווייל דער רמב"ם האט אזוי געלערנט ווייל דער רמב"ם האלט אז די קשיא פון די גמרא איז געווען ווי תוספות אז פארוואס האבן חכמים עס געטון געגאנגען קעגן די תורה ווייל לויט תוספות איז דאך לויט תוספות ווייל לויט רש"י לויט די רמב"ם איז נישט אמת לויט די רמב"ם האב איך א שטערקערע קשיא וויאזוי קענען זיי עס טון נישט נאר א קשיא פארוואס זיי האבן עס געטון ווייל לויט די רמב"ם איז דאך נאר דרבנן'דיגע דין סאו אויב דאס איז די גמרא'ס קשיא איז פארוואס טאקע די תירוץ פון רבא פארענטפערט נאר די צווייטע קשיא לכאורה זאל עס פארענטפערן פונקט אזוי די ערשטע קשיא. ס'איז א אייזערנע שאלה וויאזוי לערנט מען אפ די רמב"ם. קומט די כסף משנה אין הלכות שמיטה ויובל, אין פרק ט' הלכה ט"ז, ער איז מיישב זיין לשון אזוי, אבל רבינו נראה שמפרש כפירוש התוספות, דלא קאי אלא למי איכא מילי דאורייתא לא משמע דרבנן תיקון ראשון, זאגט ער וטעמא, וטעמא, דכיוון שאין, דכיוון שאין הממון בידו, הפקירוהו בית דין. אבל להוציא מידו שלא כדין תורה, כלומר, אילו היתה שמיטת כספים דאורייתא, לומר מתקנין להוציא מידו על ידי הפקר, אבל כשקמייתא דמי איכא מילי דמדאורייתא משמתא לא מתרצתא אלא כדאביי. וואס הייסט? וואס זאגט ער אזוי? זאגט ער א מורא'דיגע זאך. דער רמב"ם האלט אז הפקר בית דין הפקר העלפט נאר אז בית דין קען מפקיר זיין, בית דין קען מפקיר זיין די חוב. אבער בית דין קען נישט ארויסנעמען פון איינעם געלט און אריינלייגן צו איינעם, קען נישט גיין מקנה זיין צו יענעם, ממילא די צווייטע שאלה פון די גמרא איז געווען אז וואס? אז וויאזוי קען זיין אז דא שמיטה בזמן הזה? וויאזוי קענען חז"ל זאגן אז די לוה דארף נישט באצאלן? אויף דעם העלפט הפקר בית דין הפקר. אז סך הכל וואס זאגסטו אז די מלוה האט א זכות ממון ביי די לוה? הפקר בית דין הפקר. אבער די ערשטע שאלה איז געווען, וויאזוי קען זיין אויב מן התורה, די ערשטע שאלה פון די גמרא איז געווען, אז די ערשטע שאלה איז געווען פון די גמרא, לויט ווי די רמב"ם לערנט די גמרא אזוי ווי רש"י, איז געווען די שאלה, אז ווי היות די גאנצע דין פון פרוזבול איז מדרבנן, ווי קענען חז"ל זאגן אז וואס, אז די מלווה קען גיין קאלעקטן א חוב, קען מוציא זיין א חוב פון די לוה. אין אנדערע ווערטער, ווי קען די מלווה האבן זכות ממון ווען די תורה האט מפקיר געווען די חוב? וואס צו ענטפערן אז די הפקר בית דין הפקר? הפקר בית דין הפקר קען נישט דערלאנגען קיין זכות הממון פאר די מלווה, הפקר בית דין הפקר קען טאקע מפקיר זיין, מפקיע זיין חובות און מפקיר זיין חובות, שב ואל תעשה, הפקר בית דין הפקר קען, וואס זאגסטו זכות, וואס איז, דאס איז נישט די נושא, ס'האט גארנישט מיט שב ואל תעשה, גארנישט שייך מיט שב ואל תעשה, הפקר בית דין האט א כח צו מפקיר זיין, האט א כח אראפצונעמען, ס'האט נישט קיין כח אריינצולייגן, האט נישט כח אריינצו, ס'איז א חידוש, די גאנצע זאך אז זיי קענען באוואטערן אויף דיינע נכסים איז דאך א מורא'דיגע חידוש, זאג איך זיי האבן א כח צו קענען מפקיר זיין, ארויסנעמען, זיי האבן נישט כח צו קענען אריינלייגן, זאגט די כסף משנה, דאס איז די פשט אין די רמב"ם, די אמת איז אז די כסף משנה, די נקודה איז די רשב"א שוין, די רשב"א שוין אסאך פאר די כסף משנה, די רשב"א האט שוין איז שוין עומד אויף די נקודה, פארוואס? ווייל די רשב"א זאגט דבר נפלא, די רשב"א זאגט. אז פון שיטת רש"י ביי אונזערע סוגיא איז מוכח אז הפקר בית דין הפקר העלפט נישט נאר ארויסצונעמען נאר אויך אריינצולייגן, זאגט ער ווי זעה איך עס? ווייל לויט רש"י זאגט רש"י אז רבא'ס תירוץ פארענטפערט אויך די ערשטע קשיא, זאגט דער רשב"א מינה שמעינן דכח בית דין יפה להפקיר ממון מזה ולזכותו לזה אפילו קודם שבא לידו, וכן ער ברענגט נישט די רשב"א, וכן מוכח מקרא דאלה הנחלות אשר נחלו דמה אבות מנחילין ואומרים שדה פלוני לפלוני וזכה בו מיד ואף קודם שבא לידו, אף ראשים מנחילין לכל מי שירצה ואומרים ממון ראובן יהיה לשמעון וזוכה בו שמעון מעתה. ס'הייסט דער רשב"א איז שוין בעצם איז שוין עומד די נקודה, דער רשב"א זאגט אז לויט רש"י אז רבא'ס תירוץ קומט פארענטפערן די הפקר בית דין הפקר קומט פארענטפערן די ערשטע קשיא, זעה איך אין רש"י א נייעס, זעה איך אין רש"י אז הפקר בית דין הפקר איז נישט נאר אז צו מסלק זיין צו מפקיר זיין, נאר בית דין קען אויכעט אריינלייגן די נכסים ביי יענעם אויכעט, דאס זעה איך פון דעם וואס רש"י, אין אנדערע ווערטער, ווייל אויב מען לערנט אז רבא קומט נאר פארענטפערן די צווייטע קשיא, זעה איך נישט עד כדי כך, אבער אויב רבא קומט פארענטפערן די ערשטע קשיא האב איך די ראיה, קומט די כסף משנה זאגט די כסף משנה, נו, דער רמב"ם טאקע וועגן דעם האלט דער רמב"ם רבא קומט נאר פארענטפערן די צווייטע קשיא, דער רמב"ם האלט אפילו נאך רבא'ס תירוץ דארף מען נאך אלץ צוקומען צו שמיטה בזמן הזה מדרבנן, ווייל דער רמב"ם האלט דאך די גאנצע דין פון שמיטה נאר מדרבנן, פרוזבול נאר מדרבנן, די דין פון פרוזבול נאר מדרבנן, דארף דער רמב"ם דארף נאך אלץ צוקומען צו די תירוץ פון אביי, ווייל דער רמב"ם האלט טאקע אזוי, דער רמב"ם האלט אז הפקר בית דין הפקר האט נישט קיין כח צו קענען אריינלייגן צו יענעם, נאר ארויסנעמען, און ממילא, און ממילא איז אויב אזוי, טייטש אזוי, ווי איך פארשטיי עס איז, וואס א חילוק, ארויסנעמען זיי קענען יא אריינלייגן יא, די פוינט איז, בית דין בעצם, דאס איז דאך א מורא'דיגע חידוש, וואס הייסט בית דין אוינט דיין געלט? אונז רעספעקטן די זכות הקנין, יעדער מענטש האט א זכות הקנין, ס'איז מיינס, יא? סאו די פוינט איז, איך מיין אז הא גופא, ס'איז בדווקא אזוי אז בית דין זאל נישט קענען אריינלייגן צו יענעם, ס'איז די פוינט איז בית דין קען דיך פאנישן, אבער בית דין קען נישט ווערן יעצט באלעבאטעווען אין דיין געלט, כאילו מאכן ארויסנעמען און טרענספערן אריין, וויאזוי מ'זאל עס מסביר זיין, נישט קיין חילוק, דאס איז די דין לויט רמב"ם, נישט דא קיין ראיה אויף אזוי ווייט, יא? וואס? ס'איז לימיטעד, זייער כח איז לימיטעד, יא? יעצט, זייער כח מתחילה צו קענען טון איז א חידוש נורא, יא? דו פארשטייסט וואס ס'מיינט? דו פארשטייסט אין אנדערע ווערטער מיינט אז די בית דין, ס'מיינט די רעבעס, איך מיין נישט צו זאגן יעצט רעבעס, אבער איך געב עס אין א וועג וויאזוי וואס געשעט קען געשען, אז די אז אז זיי זענען בעל הבית אויף דיינע קינדער, זיי זענען אזוי ווי אזוי אזוי ווי שמואל שמואל זאגט אז מ'וויל נישט האבן קיין מלך, ווייל דעמאלטס זיינע צאן מיט אלע זאכן, דיינע געלט, אלעס באלאנגט צו יענעם, בעיסיקלי די שטיקל כח פון מלך, מה מלכא מלכי רבנן, איז האבן די חכמים באקומען דורך הפקר בית דין הפקר, סאו כ'פארשטיי פארוואס מ'זאל עס וועלן לימיטן, אקעי? סאו דאס איז די דין פון הפקר בית דין הפקר. די גאווערמענט האט א כח צו קאנפיסקעיטן. כ'הער נישט. די גאווערמענט האט א כח צו קאנפיסקעיטן. אה, די רעבעס האבן א גאווערמענט איידיע. יא. נאר קאנפיסקעישן. יא. ס'איז נישט געבן פאר א צווייטן, ס'איז נאר צו. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט די גאווערמענט האט נישט כח צו געבן פאר א צווייטן. כ'הער ווי דו זאגסט. כ'הער. פיין. אקעי. פיין. למעשה דארף מען וויסן אז די נידון וואס מען שמועסט פון יעצט, וואס באמת זעהן מיר עס בפירוש'ע ווערטער אין רשב"א און אין כסף משנה, די נידון אין די כח פון הפקר בית דין הפקר איז לימיטעד, ס'איז נאר אז זיי קענען מפקיע זיין, מפקיר זיין, ארויסנעמען פון דיין רשות, אבער נישט אריינלייגן יענעמ'ס רשות, איז באמת א גרויסע נידון די אחרונים, די אחרונים זענען שטארק דן וועגן דעם, די אחרונים ברענגען אראפ אז דער רבינו יונה אין זיינע עליות, יא, די ספר פון רבינו יונה בבא בתרא הייסט עליות רבינו יונה, פארוואס? ווייל רבינו יונה'ס סגנון איז אייביג יעדע סוגיא, ער זאגט די סוגיא זאגט ער עלה בידינו אזוי און אזוי, עלה בידינו אזוי און אזוי, סאו די ספר האט אנגערופן עליות רבינו יונה, די אלע מסקנות פון רבינו יונה, דאס איז ווען ער זאגט עליות רבינו יונה, על כל פנים איז רבינו יונה עליות אין עליות רבינו יונה בבא בתרא אין דף נ"ד עמוד ב' און אין דף ק' עמוד א', מביא בפירוש אז הפקר בית דין הפקר און דינא דמלכותא דינא, ער שטעלט צוזאם די צוויי הלכות צוזאמען מ'וועט נישט אריינגיין, זאגט ער ביידע דינים העלפט נאר להפקיר און נישט להקנות, הפקר בית דין הפקר אזוי ווי פנחס האט געוואלט זאגן. די כח פון גאווערמענט און די כח פון רבנים, פון די כח פון גאווערמענט לויט די אידישע הלכה, און די כח, ער האט נישט געמיינט דאס, אבער די כח פון גאווערמענט לויט די אידישע הלכה, און די כח פון די רבנים, און די כח פון בית דין, ביידע איז נאר להפקיר ולא להקנות, סא זייער כח איז לימיטעד, יא, דאס באמת לויט וואס מ'האט יעצט געזען, די רשב"א באטאנט קלאר לויט רש"י נישט אזוי, יא, דאס איז בעצם אזוי ווי די כסף משנה לערנט אין רמב"ם, איז די ים של שלמה איז זייער א פעימאס ים של שלמה אין יבמות. די מהרש"ל, און אזוי אויך די חתם סופר ביי אונז אין די סוגיא, איז זיי זאגן אז לכאורה ווילן עס תולה זיין מיט די פסוקים, זייער שיין, זיי ווילן טענה'ן אז טאמער מען לערנט עס ארויס פון די ערשטע פסוק פון עזרא אז כל חרם אשר יחרם, זעט מען דאך נישט מער אז זיי קענען מחרים זיין, זיי קענען אזוי ווי ס'ווערט געזאגט, זיי קענען קאנפיסקעיטן, יא, זיי קענען מאכן חרם, חרם מיינט זיי זאגן אז די מאכן עס אסור, יא, אבער מען זעט נישט זיי קענען זיי אריינלייגן, מה שאין כן די צווייטע לימוד איז אז די ראשי המטות זענען ווי ראשי אבות, מה אבות זענען מנחיל לבניהם, איז א אב קען נישט נאר ער לייגט עס, ער לייגט עס, ער קען עס געבן פאר וועם ער וויל. איז לויט די דרשה קומט אויס אז די כח איז שטערקער, ס'איז נישט לימיטעד, נישט לימיטעד ווי די ערשטע דרשה, און זיי לערנען דאס גופא קומט די צווייטע דרשה צו משלים זיין וואס ס'פעלט אין די ערשטע דרשה, אז די כח פון הפקר בית דין הפקר איז נישט נאר א כח צו קענען גיין מפקיר זיין נאר אויך א כח, ווייל די אמת איז די לשון הגמרא איז אביסל מער מדויק, הפקר בית דין הפקר, זיי קענען מפקיר זיין, שטייט נישט אז די בית דין קען עס מקנה זיין, יא, איז הכוונה זיי לערנען אז די חלק ווערט נשלם אין די צווייטע ילפותא, די אמת איז אז ווי כ'האב פריער פארגעליינט די ווערטער פון די רשב"א איז כמעט מפורש אין רשב"א, ווייל די רשב"א ווען ער באטאנט די נקודה אז זיי האבן א כח, ער זאגט דאך פשט אין רש"י, אז לויט רש"י וואס ער לערנט אז רבא קומט פארענטפערן די ערשטע קשיא איז מבאר אז די כח אין הפקר בית דין הפקר איז א כח אפילו להקנות, זאגט די רשב"א פון ווי קומט עס טאקע? קוק די לשון רשב"א, זאגט די רשב"א, זאגט די רשב"א, וכן מוכח מקרא דאלה הנחלות, אשר נחלו דמהאבות מנחילין ואומרים שדה פלוני לפלוני וזכה בו ביד אף קונה שבא לידו אף ראשים מנחילין לכל מי שירצו ואומרים ממון ראובן יירש שמעון. דער רשב"א באטאנט קלאר אז פון ווי קומט ער טאקע, ווי קומט רש"י טאקע מיט די יסוד אז די צווייטע אז רבא'ס מהלך הפקר בית דין הפקר איז גייט אפילו אויף אזוי ווייט אפילו להקנות אויכעט, און די תירוץ איז זאגט ער ווייל ס'קומט טאקע פון די דרשה. פארשטייט זיך אליינס אז טאמער מען לערנט יעצט אזוי די מהלך פון רש"י, האט מען א שטיקל מהלך אביסל פארוואס אביי האט נישט געוואלט ענטפערן די תירוץ, ווייל קען זיין אביי האט געהאלטען אז הפקר בית דין הפקר האט אביי געהאלטן וועט נישט פארענטפערן די ערשטע קשיא, ווייל אביי האט געהאלטן אז ס'איז א חידוש, הפקר בית דין הפקר איז נאר צו קענען מוציא זיין, נישט צו קענען מקנה זיין, נאך געזען האבן געזען יעצט אין די אחרונים אז לכאורה די המשך שלמה וועט אזוי זאגן אז ס'איז טאקע תלוי אין די צוויי לימודים פון וואו ס'לערנט זיך אפ די דין פון הפקר בית דין הפקר. למעשה אבער איז דא א פראבלעם, ווייל לכאורה לויט דעם קומט אויס, אז ביי אונזערע סוגיא קומט אויס אז לויט רש"י קומט אויס יעצט, אז לויט שיטת רש"י איז מוכרח פון די סוגיא אז הפקר בית דין הפקר איז נישט נאר אז קענען מפקיר זיין, נאר אויך עס קענען אריינלייגן א צווייטן רשות, יא אזוי קומט דאך אויס פון אונזער סוגיא, יא אזוי קומט אויס פון אונזער סוגיא, קענסט די משנה זאגן אז דער רמב"ם האט טאקע ארגועט מיט דעם, די פראבלעם איז אז גדולי האחרונים האבן אנגענומען, אסאך גדולי האחרונים האבן אנגענומען שטארק די צד אז בית דין האט נישט די כח צו קענען אריינלייגן יענעמ'ס רשות, זיי האבן שטארק אנגענומען הלכה למעשה אז בית דין האט איז כח איז לימיטעד און בית דין קען נאר מקנה זיין, אבער בית דין קען נישט, בית דין קען נאר מפקיר זיין, בית דין קען נישט מקנה זיין. די נתיבות אין הלכות פסח, אין א ספר מקור חיים, אין סימן תמ"ח, זאגט קלארע דיבורים אז מען קען נאר מפקיר זיין, בית דין קען נישט מקנה זיין, ר' עקיבא אייגער אין תשובות ר' עקיבא אייגער אין סימן רכ"א, ברענגט ער אראפ פון זיין זון אז בית דין קען נישט מפקיר זיין, בית דין קען נישט מקנה זיין, בית דין קען נאר מפקיר זיין. און לכאורה איז זייער שווער, די גדולי האחרונים האבן אוודאי געזען רש"י ביי אונז אין די סוגיא, אז רש"י זאגט אז וואס? אז די תירוץ פון רבא קומט אויך פארענטפערן די ערשטע קשיא אויכעט, איז לכאורה, ווי דער רשב"א באטאנט, אויב אזוי איז דאך לכאורה א ראיה אז וואס? אז הפקר בית דין הפקר איז נישט נאר להוציא נאר אויכעט להקנות, ווי מ'זאגט, אויכעט להקנות, נישט נאר להוציא נאר אויכעט להקנות, נישט נאר להוציא, נישט נאר זיי קענען מפקיר זיין אוועקנעמען פון יענעם, זיי קענען אויך אריינלייגן ביי יענעם. לכאורה, וויאזוי האבן זיי געלערנט פשט? איז די תירוץ אויף דעם איז, ווי די אחרונים רעדן אויס, די קודם כל, דאס איז אסאך אלע אחרונים זייער פעימאס די היינטיגע אחרונים צו זאגן אז טאמער מ'וועט זאגן אז רש"י לערנט ווי די יראים, ווי רבי אליעזר ממיץ, רבי אליעזר ממיץ איז א תלמיד פון די רשב"ם און פון רבינו תם, טאמער זאגן רבי אליעזר, רש"י לערנט ווי רבי אליעזר ממיץ איז אין פראנקרייך, טאמער זאגן אז רש"י לערנט ווי רבי אליעזר ממיץ, וועט מען שוין זען זיין שיטה, איז דעמאלטס וועט נישט זיין בכלל קיין ראיה פון דעם וואס רש"י לערנט אז די תירוץ פון רבא איז א תירוץ אויף די ערשטע קשיא, וועט נישט זיין קיין ראיה לגבי די לומדות פון הפקר בית דין הפקר. מען וועט קענען לערנען לעולם הפקר בית דין הפקר קען נאר מוציא זיין, קען נאר מפקיר זיין, ס'קען נישט מקנה זיין, ס'קען נישט אריינלייגן, אפילו אויך וועט מען פארשטיין וויאזוי הפקר בית דין הפקר פארענטפערט די ערשטע קשיא אויך. נאר וואס דען? וואס איך רעד אויס מתחילה, צו זאגן אז רש"י לערנט ווי די סיפא ווי די יראים איז א גרויסע חידוש, ווייל די יראים איז די מחדש פון די חידוש, און ס'נישט ס'זעט נישט אויס כערגעץ אז רש"י זאל גיין, וואס? ס'איז נישט מוציא מכניס, ווייל איינמאל עס קען מוציא זיין ליגט עס ברשות הרבים קען יעדער עס נעמען. שאלה וויאזוי ס'ארבעט, וויאזוי ארבעט עס? בית דין קען עס ארויסנעמען פון זיין רשות, בית דין קען עס נישט אריינלייגן ביי יענעם. יענעם, יענער כדי א מענטש זאל קענען אוינען עפעס דארף ער מאכן א קנין, בית דין קען נישט מקנה, קענען מאכן פאר, אריינלייגן אין יענעם, וויבאלד בית דין טוט דאך עס אן קיין קנין, אן גארנישט, אן קיין, אן קיין זכות, זכות הממון. איך פרעג לויט די וואס האלטן אז מען קען יא, האלטן אז ס'גייט אריין אין בית דין'ס רשות און בית דין קען יעצט טון וואס זיי ווילן מיט עס. כ'ווייס נישט, בית דין האט א כח, די זעלבע כח וואס זיי האבן ארויסצונעמען האבן זיי אריינצולייגן, די חידוש איז נאר אן אנדערע וועג אז ס'איז לימיטעד, יא, ס'איז לימיטעד איז אין לך בו אלא חידושו, יא, פיין, אקעי, למעשה. כ'ווייס נישט, אקעי, פיין. איז למעשה, למעשה איז די פוינט אזוי, איך זאג אז ס'איז א חידוש אז רש"י זאל גיין מיט די יראים, רש"י גייט לכאורה נישט מיט די יראים, אבער קודם זאגן וואס די יראים זאגט, אבער די סיבה וואס איך ברענג די יראים איז קודם כל ווייל די יראים איז א גאר חשוב'ע יראים וואס מארגן וועט מען מער רעדן פון די יראים. די די חידוש פון די יראים, אבער אפילו, אונז וועלן שוין זעהן אז די אחרונים ר' נחום זאגט אפילו מ'וועט נישט זאגן פון די יראים, אבער פון די יראים האט אים געגעבן א פלאץ צו טראכטן, אפילו מ'האלט נישט די יראים איז דא א מקום צו טענה'ן אז ס'איז בכלל נישט דא קיין ראיה צו די געדאנק אז אין הפקר בית דין הפקר. איז וואס זאגט די יראים? די יראים איז אין צוויי פלעצער, אין סימן קס"ד און אין מצוה ק מצוה רע"ח. ער טענה'ט אז א חוב וואס שמיטה איז דורכגעגאנגען, כ'רעד א חוב מן התורה שמיטה איז דורכגעגאנגען, זאגט ער אז בעצם די לוה מצד חושן משפט איז נאך אלץ מחויב צו צאלן די חוב פאר די מלווה. די יראים האלט אז ווילאנג די מלווה זאגט נישט פאר די לוה משמט אני איז בעצם די לוה חושן משפט'דיג געבליבן מחויב די חוב פאר די מלווה. די אנדערע ווערטער, די מלווה איז געבליבן מיט די זכות צו קענען בצד חושן משפט גיין גובה זיין די חוב. בזמן הזה אדער אייביג? אפילו בזמן הבא. איך רעד יעצט בזמן ס'איז דא שמיטה מן התורה, נישט בזמן הזה. אפילו ווען ס'איז דא שמיטה מן התורה. תורה איז נישט. די תורה איז נישט. עס איז שוין ביאורים, לאמיר קודם זאגן וואס ער זאגט דא קודם, אקעי? דער יראים האלט אז ווילאנג די מלווה זאגט נישט די לוה משמט אני, איז בעצם די לוה מחויב די חוב פאר די מלווה, און די, נישט נאר מחויב די חוב פאר די מלווה, די מלווה האט בעצם א זכות ער קען גיין קאלעקטן די חוב, איך בין עס מקדיש, מדגיש, לערנט די יראים אז ס'דא א מצוה אויף די מלווה צו זאגן משמט אני, ער האט א מצוה אז ווען די לוה קומט באצאלן די חוב, האט ער א מצוה צו זאגן משמט אני. דאס לערנט מען אויס אין די פסוק פון וזה דבר השמיטה, אז ס'האט א איסור, נישט נאר א מצוה, האט אפילו א איסור, ולא יגוש, ער דארף זאגן משמט אני, אבער די לוה מצידו איז מחויב צו באצאלן, ער קען נעמען די, יעצט גראדע אבער ס'איז דא א שטיקל זאך, די יראים געבט א ווארף אריין אז למעשה קען די מלווה גיין נעמען די לוה, קען די לוה גיין נעמען די מלווה צום בית דין און זאל אים מכריח זיין מיט דעם כופין על המצוה צו זאגן משמט אני, אבער למעשה. כופין אותו עד שיאמר משמט אני. אבער למעשה, למעשה בעצם מצד די לוה, איך מיין מזכיר זיין שם, ווייל ער גייט ארום מזכיר זיין מיין שם פאר מענטשן, איז בעצם די לוה איז מען אים מזכיר לשבח, אבער בעצם די לוה, אבער בעצם די לוה, בעצם די, אבער בעצם מצד די לוה איז דא א חיוב געהעריג צו באצאלן אפילו ווען ס'איז עברה עליו שנת השמיטה. דאס איז די שיטה פון די יראים. למעשה די טור אין סימן ס"ז ברענגט די שיטת הרמב"ן, די רמב"ן דינגט זיך זייער שטארק, די רמב"ן טענה'ט אז ניין, אז די חוב ווערט נפקע, ס'ווערט אויס חוב, די לוה האט נישט קיין שום חיוב צו באצאלן נאך שמיטה, ס'איז הפקעתא דמלכא, די אייבערשטער איז מפקיע די חוב, און ממילא, ממילא איז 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 על כל פנים, אבער לויט די שיטה פון די יראים, איז אוודאי אז הפקר בית דין הפקר, יא, שאפט נישט די חוב דא. גאנצע זאך וואס הפקר בית דין הפקר טוט דא איז וואס? ס'איז מפקיע די מצוה פון די מלווה, אז ס'איז נישטא קיין דין אויף אים ער דארף זאגן משמט אני, בעצם ווען ס'איז דורכגיין שמיטה איז בעצם נאך אלץ געבליבן זכותים פון די מלווה, אפשר די גאנצע קשיא אונז איז געווען געבויט אז לכאורה וויפיל שמיטה איז משמט מן התורה, קומט דאך אויס אז וואס? אז די לוה האט, די מלווה האט פארלוירן די זכות ביי די לוה, איז כדי בית דין זאל קענען מאכן הפקר בית דין הפקר מוז מיינען אז בית דין געבט. געבט פאר די מלווה צוריק זכות און ממון אין די לוה'ס אין די לוה'ס געלט. און זעהט מען א ראיה א הפקר בית דין הפקר ווי ווייט ס'גייט. טאמער פארשטייט אבער ניין, אפילו נאך וואס שמיטה איז משמט איז איז די פשט אז ער איז נאך אלץ געבליבן מיט די זכות און ממון, סך הכל איז וואס איז איז דא האט ער א איסור ער טאר נישט גיין גובה האט א מצוה זאלן גיין זאגן משמט אני, און מכח הפקר בית דין הפקר וואס חזל קענען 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 טון וואס קענען בעצם אוועקנעמען געלט פון איינעם, קענען זיי כאילו אוועקנעמען און זאגן אז וואס אז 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 דו דארפסט נישט זאגן משמט אני, דו דארפסט נישט זאגן משמט אני, אבער יעצט בלייבט ער בעצם, ס'איז א געוויסע מין טערם וואס מען נוצט, מען נוצט די הפקר בית דין הפקר, באט די הפקר בית דין הפקר ווייזט אז חזל זענען בעל הבית אויף ממונות, און זיי האבן א געוויסע בעל הבתישקייט אויף ממונות, און סך הכל זיי זענען, זיי זאגן אז וואס, אז ס'איז נישטא קיין דין אויף די מלווה, ער דארף נישט זאגן משמט אני, כאילו די הפקר בית דין הפקר אבער דערלאנגט נישט די חוב, דערלאנגט נישט די חיוב, ממילא וויאזוי איז נישטא קיין ראיה צו בכלל די יסוד פון הפקר בית דין הפקר אז ס'גייט אויכעט איין מינוט אז ס'גייט אויף אזוי ווייט ס'אפילו דערלאנגט די געלט פאר א צווייטן. יעצט אין רשי למעשה איז א גרויסע דוחק צו זאגן אז רשי זאל גיין אויף אזוי ווייט, קומט ר' נחום און ר' נחום איז מוכיח, די יסוד וועט מען זעהן שוין מער מארגן באריכות, ר' נחום איז מוכיח אז די אמת איז אפילו מ'וועט נישט לערנען מיט די יראים, מ'וועט לערנען אז וואס? אז הפקר בית דין הפקר, אז די דין פון שמיטה איז אז ער האט נישט קיין זכות וממון צו קענען גיין גובה זיין די חוב. זאגט ער, זאגט אבער ר' נחום, איז נישט די פשט אז חזל אז די תורה מאכט די חוב אויס חוב, אוודאי האב איך נאך אלץ א ממוני גבך, איך האב נאך אלץ געלט ביי דיך, איך האב נאך אלץ געלט ביי דיך, איך האב נאך אלץ געלט ביי דיך, די דין, די דין פון די תורה פון שמיטה איז אז, נאר וואס דען, נישט ווי די יראים וואס האלט אז בעצם בין איך נאך אלץ געבליבן מיט א זכות צו קענען גיין מאנען מצד חושן משפט, נאר וואס דען איז דא א עקסטערע מצוה וואס משמט זיין, ניין, מען גייט ווי די רמבן. הפקדתיה דמלכא מיינט אז דו האסט פארלוירן די זכות אז דו זאלסט קענען גיין גובה זיין, דו האסט נישט קיין זכות צו גיין גובה זיין. אבער נישט די תורה מאכט עס אויס חוב, די תורה זאגט נישט אויס חוב, דו האסט ממוני גבך, די תורה זאגט ס'דא געוויסע חובות איך לאז דיך נישט גיין גובה זיין, איך האב, נישט איך לאז דיך, האסט פארלוירן די זכות צו קענען גיין גובה זיין, האסט פארלוירן די זכות. סאו, טאמער מ'וועט אננעמען אזוי, מ'וועט שוין מער רעדן שפעטער פון די צד, מ'וועט שוין אין די קומענדיגע שיעור, די נקודה וואס ר' נחום איז מכריח פון עטליכע פלעצער, אז די דין פון שמיטה, אפילו מ'וועט גיין אז הפקדתיה דמלכא, איז טייטש איז, אז אפילו אן זאגן משמט אני, פארלירט יענער די זכות צו קענען גיין גובה זיין, אבער סך הכל מ'האט אוועקגענומען זיין זכות גבייה, אבער נישט אוועקגענומען די מציאות אז איך האב למעשה ממוני גבך, ממילא די הפקר בית דין הפקר איינמאל ס'נעמט אוועק די גט, איינמאל די הפקר בית דין הפקר לאזט אים יא גיין גובה זיין, איז ער למעשה גובה זיין געלט, בית דין דארף אים נישט דערלאנגען קיין נייע געלט, ווייל ער איז נאך אלץ געבליבן מיט די ממוני גבך. פארשטייט זיך ר' נחום זאגט מיט דעם קען מען זייער גוט פארשטיין פארוואס אביי דינגט זיך, אביי קען האלטן אז די הפקר בית דין הפקר קען דאס נישט דערלאנגען זאגט ער לויט זיין חידוש וואס ער שטעלט אוועק די דין די דין פון די דין פון הפקר בית דין הפקר. למעשה למעשה רשי ביי אונז אין די סוגיא זאגט רשי ווען רשי מסביר פרוזבול ס'איז זייער א וויכטיגע רשי זאגט רשי אזוי מסרני לכם את שטרותי שאתם תהיו נוגשים ואני לא אגוז ולקמן מוקי לן דיש כח ביד חכמים להפקיע ממונו של זה וליתן לזה במקום שיש סייג ותקנה. מבואר אין רשב א, מבואר אין רשי אזוי, ס'איז אביסל א שווערע רשי, אז די היתר פון פרוזבול איז מיוסד אויף צוויי טעמים. איינס זאגט רשי לכאורה אז די מלווה איז נישט נוקשו, דער בית דין איז נוגש, ווייל דאס איז די לשון רשי מסרני לכם שטרותי, זאגט רשי אז איך איך געב דיך איבער די איך געב דיך איבער די שטרות, יא, שאתם תהיו נוגשים ואני לא אגוז, יא, אז די אז די אז די בית דין, אבער נאך זאגט רשי ולקמן מוקי לן דיש כח ביד חכמים להפקיע ממונו וליתן לזה במקום שיש סייג ותקנה, מבואר אין רשי אז ס'איז מיוסד די טעם פון הפקר בית דין הפקר, און אזוי שטייט אויך אין רשי שפעטער ביי אונז דף לז דער מסביר די תפסי ליה דבי דינא, זאגט רשי והפקירן הפקר וגבי מלוה לא קרינן ביה לא יגוז. לכאורה דארף מען פארשטיין, וואס איז שלעכט מיט די ערשטע טעם? האסט געזאגט יעצט אז וואס דורך איבערגעבן די שטר איז די מלווה נישט נוגש, איז לא קרינן ביה לא יגוז, וואס קומט יעצט צו צו הפקר בית דין הפקר? וואס זענען די צוויי טעמים? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, לאמיך אויסהערן די שאלה, זאגן תירוצים און זען די תירוץ, לאמיך קודם זאגן די שאלה, די שאלה איז, האסט לכאורה א טעם איז מסביר אז אויב די מלווה איז נישט נוגש, בית דין איז נוגש, איז נישטא קיין לא יגוז, נאכדעם קומסטו מיט א טעם פון הפקר בית דין הפקר, וואס דארף מען האבן ביידע ביידע מהלכים? די אחרונים, די אחרונים זענען מסביר אז אז אן אריינגיין אין די הכרחים פון רשי, פון ווי האט רשי עס גענומען, וואס איז דא הכרחים, ר' נחום איז מסביר ווי האט רשי עס גענומען, רשי חזר'ט עס איבער אין מלקות דף ג ביי די זעלבע יסוד, און די אחרונים ווילן זאגן פשט, די אחרונים די חידושי הרי"ם זאגט שוין דאס, אזוי זאגט אויך רבי אריה פאמעראנטשיק אין ספר תורת זרעים, זיי ווילן טענה'ן אז אין יעדע שמיטת כספים איז דא בעצם דא צוויי דינים, ס'איז דא די לאו פון לא יגוז, יא די לאו פון לא יגוז, דו קענסט נישט גיין מאנען, און נאכדעם איז דא די דין ממון, די דין ממון, וואס טייטש אזוי, אז זיי נעמען אן אז ריגארדלעסלי פון די איסור די איסורים, ס'איז אזוי, אין די דין פון שמיטה איז דא צוויי דינים, ס'איז דא א ממונות'דיגע דין, די תורה זאגט אז חובות ווערן אפגעווישט, די תורה זאגט חובות ווערן אפגעווישט, חובות ווערן אפגעווישט, די רמב"ן, הפקדתיה דמלכא, יעצט איך גיי נישט אריין צו ס'מיינט צו זאגן די חוב ווערט אפגעווישט, צו די זכות צו קענען גובה זיין די חוב, דאס איז נישט געווען ר' נחום'ס קנייטש א מינוט צוריק, אבער על כל פנים, ס'איז דא א דין אז מ'קענסט נישט גיין גובה זיין קיין חובות, ממונות'דיגע דין, די חוב ווערט אפגעווישט, אבער חוץ פון דעם איז דא א איסור, א דין איסור פון לא יגוש, ס'איז דא צוויי דינים, ס'איז איין, איינס איז א חושן משפט'דיגע דין, און איינס איז כ'האב לאפוקי פון די יראים וואס לערנט אז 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 ס'איז נישט קיין חושן משפט'דיגע דין. איינס איז א א דין וואס קריכט אריין אין די זכות הממון און ס'נעמט אוועק זכות הממון פון מענטשן. יעצט, כ'האב געזאגט, איך גיי נישט אריין עד כדי כך ווי ווייט, ס'נעמט אוועק די ממוני גבך, ס'נעמט אוועק נאר די זכות צו גיין גובה זיין, דאס האט מען געזען פריער פון ר' נחום. איז איין דין. נאכדעם איז דא נאך א דין, א דין פון איסור, אז דו טארסט נישט גיין יענעם מאנען, לא יגוש, א איסור'דיגע דין. ממילא זיי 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 זאגן זיי אז בעצם מען דארף האבן ביידע טעמים, און איין טעם וואלט נישט געהאלפן פאר די צווייטע. זאגט ער, רשי דארף צוקומען אז די טעם פון הפקר בית דין הפקר זאגט ער וואלט נישט געהאלפן אוועקצונעמען די איסור'דיגע דין. תורה למעשה זאגט לא יגוש, דאס הייסט די הפקר בית דין הפקר וואלט נאר געהאלפן זאגט ער ווען ס'איז א ממונ'דיגע פראבלעם, ס'איז א ממונ'דיגע שאלה. אבער ווייל ס'איז נישט קיין ממונ'דיגע שאלה, די תורה זאגט דו מלווה זאלסט נישט גיין נוגש זיין די לווה, וואס העלפט הפקר בית דין הפקר? דעם האט רשי דארף מסביר זיין אז לא יגוש איז נישט דא ווייל דו ביסט נישט דער וואס איז נוגש, ווער איז נוגש? די בית דין איז נוגש. אבער האט רשי א שאלה אבער וויאזוי ווערט די חוב נפקע? דאס דאס העלפט שוין נישט אז די בית דין איז נוגש, אבער למעשה די פאקט איז די תורה זאגט אז חובות ווערן נפקע בשנת השמיטה. אויף דעם דארף מען צוקומען אז הפקר בית דין הפקר. סאו לערן זיי אפ אז רש"י זאגט ביידע טעמים וואס טאקע איז עס ווייל רש"י איז זיך מתייחס צו ביידע נקודות. יעצט דארף קודם ברענגען ראיות צו דעם, ווי שטייט אז אפילו חוץ פון די איסור פון לא יגוש איז דא די הפקעת החוב, און ווי שטייט די הפקעת החוב איז נישט געבינדן צו די לא יגוש, דאס האבן זיי ראיות, מ'וועט נישט אריינגיין אין זייערע ראיות, אבער טאמער מען נעמט אן די הנחה אז דא צוויי דינים, איז לויט דעם ווילן זיי מסביר זיין דאס איז די כוונה פון רש"י. למעשה איז עס זייער שווער צו לערנען אזוי אין רש"י, און רש"י איז קלאר נישט משמע אזוי אין עטליכע פלעצער, נישט יעצט אריינגיין אין אריכות'ן אבער רש"י אין כתובות פ"ט עמוד א' איז קלאר נישט משמע פון דעם, רש"י איז קלאר משמע אז הפקר בית דין הפקר גייט ארויף אויף די זאך אויף די חלק פארוואס ווען בית דין קאלעקט איז בית דין נישט עובר, לויט דעם שמועס יעצט איז דא צוויי זאכן, ס'דא א חלק די קשיא איז וויאזוי קען בית דין גיין קאלעקטן, לכאורה לכאורה איז דא א איסור פון לא יגוש, אויף דעם ענטפערט רש"י אויף די קאלעקשאן פון בית דין נישט קיין פראבלעם ווייל נישט די מלווה, נאכדעם א שאלה, לכאורה איז דא קיין חוב נישט דא, בכלל נישט דא קיין חוב, אויף דעם האט רש"י געענטפערט ביידע חלקים, אבער אונז האבן געשמועסט הפקר בית דין הפקר פארענטפערט נישט די חלק וויאזוי בית דין קען גיין קאלעקטן, איז עס שוין א יורה דעה'דיגע שאלה, א איסור'דיגע שאלה, יא? אבער למעשה אין רש"י אין כתובות פ"ט איז קלאר מבואר אז די הפקר בית דין הפקר קומט ענטפערן די חלק אויכעט, די חלק פון די לא יגוש אויכעט, איז די שאלה וואס איז די פשט? איז למעשה אזוי איז אויך משמע קלאר אין מסכת מלקות דף ג עמוד ב', און די אמת איז בכלל, ס'איז זייער שווער בכלל די מהלך, פארוואס? ווייל טאמער מ'זאגט די מהלך, פרעגט די תורת זרעים אויף זיך אליינס, רבי אריה פאמעראנטשיק פרעגט ער, סא וואס א חילוק מלווה לעשר שנים, זאגט ער איז וואס, איז די איז מלווה לעשר שנים זאגט ער, איז איז די הלכה איז דאך מסכת מכות דף ג עמוד ב', אז מלווה לעשר שנים איז שמיטה נישט משמט, יא? יעצט לכאורה וואס איז די פשט דערפון? ווייל וויבאלד די תורה האט א לאו פון לא יגוש, אז ס'איז נישט אנגעקומען עניוועי די זמן פון די נגיסה, נישט אנגעקומען די זמן פון גיין יענעם נוגש זיין, איז נישט חל די הפקעה פון שמיטה. דאס איז זייער שווער, ווייל לויט די אחרונים, די רגע, טייטש אזוי, וואס איז די קשר? לויט די אחרונים איז צוויי אנדערע זאכן, ס'דא א חלק פון הפקעתא דמלכא, אז חובות ווערן אפגעווישט בשנת השמיטה, וואס האט גארנישט איינגעלייגט מיט די דין פון לא יגוש, נאר די דין פון לא יגוש, די צוויי עקסטערע דינים. ס'איז דא די יורה דעה'דיגע דין, די איסור, וואס דאס איז א איסור אז ס'איז אנגעקומען זמן הפרעון זיי נישט נוגש, אבער נאך די הלכה אז חובות ווערן אפגעווישט, חובות גייט אוועק די זכות גבייה, וואס האט עס צו טון מיט דעם אז ס'איז נאכנישט אנגעקומען דו ביסט נאכנישט עובר די לא יגוש? און רבי אריה פאמעראנטשיק פרעגט עס אויף זיך אליינס אין תורת זרעים און איז מאריך באריכות צו פארענטפערן די שאלה. ער מאכט באריכות צו פארענטפערן די שאלה, ער מאכט דארט א גרויסע חילוק צווישן מלווה לעשר שנים צו צו מוסר שטרותיו, מ'וועט נישט אריינגיין, אבער איך וויל צוקומען אז די אחרונים זאגן, רבי נחום זאגט אז מ'דארף זאגן אנדערש פשט אין רש"י. רש"י קומט באמת מסביר זיין די שאלה נישט ווי די אחרונים, ס'נישט דא קיין הפקעתא דמלכא איז א תוצאה פון די לא יגוש, טאמער ס'נישט דא קיין לא יגוש איז נישט דא קיין הפקעתא דמלכא, נישט פשט ס'איז צוויי עקסטערע דינים מ'דארף זיך מתייחס זיין צו ביידע, די רגע איך וועל אדרעסן דעם לא יגוש און איך וועל מאכן מסביר זיין פארוואס נישט דא קיין לא יגוש איז נישט דא קיין הפקעתא דמלכא אויך נישט, די קוועשאן נאר וויאזוי אדרעסט מען די לא יגוש, זאגט דער רש"י קומט מסביר זיין פארוואס טאקע זאל מען זאגן אז נישט דא קיין לא יגוש אויפן בית דין, זאגט ער מיך פארוואס, די תורה זאגט נאר אויף די מלווה נישט אויף בית דין, וואס עפעס? בית דין עקט דאך בעצם צו קאלעקטן דיין חוב, פארוואס טאקע נישט דא? בית דין איז דאך דיין שליח אזוי ווי, פארוואס נישט דא קיין לא יגוש? אויף דעם זאגט רש"י אז וויבאלד בית דין האט א כח פון הפקר בית דין הפקר, קומט אויס בית דין מוז נישט גיין מאנען מצד דיך רעפרעזענטן, בית דין קען זיך אליינס גיין מאנען וואס זיי ווילן, ממילא דאס איז די סיבה פארוואס נישט דא קיין לא יגוש, די סיבה פארוואס ווען בית דין קאלעקט נישט דא קיין לא יגוש, ווייל בית דין האט א כח פון הפקר בית דין הפקר, ממילא איז וועגן דעם איז ווען בית דין קאלעקט מיינט נישט זיי קאלעקטן אין יור ביהעף אזוי ווי זיי קאלעקטן נישט פאר דיך נישט אזוי ווי דיין שליח, ממילא דאס איז די הסבר, קומט אויס למעשה אזוי זאגט ר' נחום, און למעשה קומט אויס איז לאמיר מסכם זיין וואס האמיר געהאט, למסקנת הגמרא לויט רש"י, פרוזבול העלפט אפילו אויב שמיטה איז מן התורה, הפקר בית דין העלפט צו מחיל זיין א דין פרוזבול ווען שמיטה איז מן התורה, לויט די רמב"ם און תוס' פרוזבול העלפט נאר ווען שמיטה איז דרבנן, ס'העלפט נישט ווען שמיטה איז מן התורה, אין דברי רש"י האבן די אחרונים געוואלט זאגן אז לכאורה אין תקנה פון פרוזבול איז דא צוויי חלקים, ס'דא די חלק וואס מפקיע די איסור פון לא יגוש ווייל די מלווה וויבאלד די מלווה איז נישט תובע און בית דין איז תובע, נאכדעם דא די חלק די הפקעתא דמלכא וואס די וואס די וואס די הלוואה ווערט אויס די חלק וואס גייט מכח בית דין הפקר בית דין, סאו האט מען געזען למעשה רש"י אין כתובות אז מען קען נישט אזוי לערנען, ממילא איז געגאנגען אנדערש אז רש"י רעדט נאר פון די חלק פון די לא יגוש, די הפקעתא דמלכא איז א תוצאה א תולדה פון די לא יגוש, אז ס'איז נישטא קיין לא יגוש איז נישטא קיין הפקעתא איז נישטא קיין הפקעתא דמלכא, נאר וואס דען? די הסבר פון רש"י הפקר בית דין הפקר איז א הסבר פארוואס פארוואס ווען בית דין קאלעקט הייסן זיי נישט ווי קיין קאלעקשאן עידזשענסי ווען זיי קומען קאלעקטן אין יור ביהעף, ווייל דעמאלטס וואלט נישט געהאט קיין פשט אז עס זאל זיין אנדערש ווען דו גייסט קאלעקטן אז דו מעגסט נישט און זיי מעגן יא, נאר פשט איז זיי קענען קאלעקטן מחמת עצמם ווייל זיי האבן א כח פון הפקר בית דין הפקר. למעשה האט די גמרא געזאגט ר' אביי האט געזאגט שמועות בזמן הזה ורבי היא. לכאורה דארף מען פארשטיין אז ווי קען מען זאגן אז הלל רעדט ביי שמיטה דרבנן? טייטש אזוי, דא קומט אויס לויט דעם אז הלל רעדט ביי שמיטה דרבנן. אונז האבן שוין גערעדט ביי די שיעור אויפן דף, מסביר געווען פארוואס איז שביעית בזמן הזה דרבנן, שוין צוקומען צו דעם נאכאמאל, אבער למעשה קומט אויס אויף וואס אז הלל רעדט אויף א מצב וואס שמיטה מדרבנן, רשי לערנט וויבאלד אין יובל נוהג אין בית שני לויט רשי, אין יובל נוהג אין בית שני, קומט אויס אז ווען הלל האט גערעדט איז שמיטה שוין נישט געווען נוהג מן התורה. איז אויב אזוי איז דאך זייער שווער, ווייל די לשון הברייתא איז אז הלל האט זיך, האט פארוואס האט הלל מתקן געווען די תקנה, ווייל ער האט געזען נמנעו העם מלהלוות זה לזה, ועברו מה שכתוב בתורה, השמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליעל, ווי שטייט ווייטער אין פסוק וקרבה שנת השבע ושנת השמיטה, איז לכאורה קומט אויס, היינט זאגט דאך די גמרא אז לויט הלל'ס צייטן, על כל פנים לויט די תירוץ פון אביי, איז שמיטה מדרבנן, מיט דעם צייטן פון הלל. יעצט אויב שמיטה מדרבנן לכאורה, איז לכאורה נישט דא די לאו מן התורה פון השמר לך פן יהיה דבר עם בליעל, ווייל די תורה זאגט קלאר, ווייל קרבה שנת השבע, זאלסטו נישט זאגן אז איך וויל נישט בארגן פאר יענעם אז ס'איז שוין אזוי נאנט צו שמיטה קרבה שנת השבע, זאלסט נישט זאגן אזוי. יעצט טאמער מן התורה איז נישט דא קיין שנת השבע, איז נישט דא די לאו, לכאורה איז מען נישט עובר די לאו, לכאורה די לאו איז נאר עובר ווען די סיבה דו פארבארגסט נישט איז ווייל דו האסט א פראבלעם מיט דעם אז ס'גייט יעצט קומען די שנת השבע. וואס מיינט איבן די פסוק? לאמיר אנפאנגען דארט. אז א מענטש זאל נישט, די תורה ווארנט אן א מענטש איז עובר אויף א לאו, קוים פארשטייט ער שמר איז שמר על פן איז א לאו, וואס האט צו טון מיט. אז טאמער ער פארבארגט נישט זיין חבר גלייך פאר שמיטה, ווייל ער קומט מיט א חשבון אז זאגט שמיטה זאל משלם זיין, די תורה ווארנט דאך אן טו נישט אזוי, מאך נישט די חשבונות, שוין זעהן, לאמיר שוין רעדן, לאמיר קודם זעהן וואס די תורה זאגט, דו זאגסט מאך, דו זאגסט עצות, קיין א מענטש מאכט נישט די עצות, ער מאכט א געהעריגע פירעון וואס דאס וועט אויסקומען אז שמיטה וועט משלם זיין, די תורה ווארנט אונז זאלסט דיך נישט מונע זיין פון נישט געבן פאר יענעם הלוואה וועגן דעם, און זאלסט נישט מונע, איך ווארן דיך אן, זאלסט נישט זאגן ביי דיך אז קרבה שנת השבע ושנת השמיטה, זאלסט נישט טון אזוי. איז על כל פנים, בפשטות, קומט אויס, טאמער שמיטה איז מדרבנן, איז מען נישט עובר אויף די לאו, ווייל די תורה, ווייל די תורה רעדט אויב ס'איז קרבה שנת השבע ושנת השמיטה. איז ממילא, און אזוי שטייט קלאר אין מהר"ם שיף, מהר"ם שיף און חתם סופר דא ביי אונז אויפן פלאץ זאגן קלאר, אז ס'איז נישטא קיין איסור דאורייתא, פארוואס? ווייל די סיבה וואס ער בארגט נישט איז נישט ווייל שמיטה דאורייתא, נישטא קיין שמיטה דאורייתא, נאר דא שמיטה דרבנן, און ממילא איז לכאורה זאגט דער חתם סופר וועט ער אין הכי נמי וועט עובר זיין אויף א איסור דרבנן, אבער די איסור תורה, אבער די, ער זאגט ער וועט עובר זיין אויף איסור דרבנן כעין דאורייתא, אבער איסור תורה וועט ער נישט עובר זיין, ווייל למעשה ער האט זיך נישט מונע געווען פון צו בארגען וועגן שמיטה דאורייתא. דער חתם סופר נעמט אן קלאר אזוי, און ער זאגט אביסל שווער די לשון הגמרא, ער זאגט אין הכי נמי, די גמרא מיינט זאגן ס'איז כעין דאורייתא אזוי ווי דו ווילסט יעצט זאגן, אבער ער מוטשעט זיך אביסל מיט די לשון הגמרא, דער חתם סופר ברענגט אראפ נאך מער פון דעם, ער ברענגט אראפ פון די סמ"ע, פון די סמ"ע א שיינע זאך, די סמ"ע סימן ס"ז חושן משפט אין סעיף קטן ב', די סמ"ע ברענגט אראפ תוס', תוס' זאגט ביי אונז, תוס' זאגט ביי אונז האט מען נישט מתקן געווען יובל מדרבנן, פארוואס? ווייל זיין צו שווער צו קענען אפהיטן די פעלדער צוויי יאר פון עבודת קרקע, ווייל די ניין און פערציגסטע יאר יובל זיך נאך זיבן שמיטות, סאו ס'ענדעט די ניין און פערציגסטע יאר איז שמיטה, מ'האט שוין נישט געארבעט, און איז גענוג מ'האט מתקן געווען שמיטה דרבנן, נישט געוואלט מתקן זיין יובל אויך מדרבנן. זאגט תוספות, זאגט תוספות, פרעגט די סמ"ע, לכאורה איז דא די ברכה וצויתי את ברכתי, איז אויב אזוי, איין מינוט, איין מינוט. פרעגט דער סמ"ע א קשיא, לכאורה איז דא א ברכה וצויתי את ברכתי, און ממילא וואס האסטו מורא? פארוואס זאל זיין, funny קשיא פון די סמ"ע, פארוואס זאל זיין פאר מענטשן שווער צו זיך אפהיטן פון עבודת הקרקע, דער אייבערשטער האט דאך באצאלט פאר זיי, דער אייבערשטער זאגט דאך קלאר וצויתי את ברכתי, ער קען נישט פארשטיין וואס, ס'איז א שווערע קשיא פון די סמ"ע, די סמ"ע זאגט אז ער פארשטייט נישט פארוואס חז"ל זאלן זאגן אז ס'איז שווער פאר מענטשן, ווייסט וואס ס'איז נישט קיין שווערע קשיא? ווייל ער האט געזעצן און געלערנט א גאנצן טאג, נו, איז ער געקומען האט ער געפרעגט די קשיא, פרעג איינעם אין שול דאס איז א שווערע קשיא. ניין, פרעג יעדער בחור וואס לערנט שלש שנים ספר, ער וועט זאגן ס'איז נישט קיין שווערע קשיא, אז ס'איז א שווערע קשיא, נו, אבער פרעג די ארבעטער וואס ארבעט אויף די פעלד, ער וועט זאגן, פארשטייט נישט וואס די קשיא איז, נו. שמיטה היינט פסק'נט מען אז ס'איז דאורייתא? חוץ די שולחן ערוך האבן דא פריער געזען, שמיטה כספים, ס'איז מדרבנן, דאס האב איך פריער געזען. מחלוקת, ווי פסק'נט ער עס אויס? על כל פנים, יעצט לאמיר צוריק גיין א רגע, איז ממילא וואס ענטפערט ער? ענטפערט ער אז דווקא בזמן וואס שמיטה ויובל איז געווען נוהג מן התורה, איז דעמאלטס געווען מקוים געווארן די ברכה אז וואס? אז עס מגדל זיין בשנה השישית זאל זיין גענוג פאר שלש שנים, אבער בזמן וואס שמיטה בזמן הזה איז נאר מדרבנן, נישט דא די ברכה פון וצויתי, די רבנן קען נישט מאכן וצויתי מדרבנן, די תורה קען מאכן וצויתי. שמיטה יא אבער? שמיטה יא אבער? אוודאי, חז"ל מאכן שמיטה מדרבנן, אבער די וצויתי, די וצויתי רעד איך. די ברכה קען. וצויתי איז דאך נאר פאר יובל. איך וצויתי, איך פארשטיי נישט וואס די וצויתי וואס די תורה געבט וצויתי את ברכתי קענען זיי נישט מאכן, ניין, מיינען נישט. וצויתי וועגן דעם דארף מען שנארן געלט. וצויתי קען מען נישט מאכן, זיי דארפן גיין שנארן געלט. ממילא זאגט דער חתם סופר. דאס איז זייער תירוץ, ווייל זיי האבן נישט אויף זיך קיין קשיא, וויאזוי קען זיי זאגן אז מ'גייט אים שנארן נאך געלט, ווען די תורה זאגט דאך וצויתי את ברכתי, זאגט ער ניין. אבער ער געט דאך, ער געט פאר די אמעריקאנער געט ער די. אקעי לאמיר נישט אריינגיין צו פלפולים אין דעם, ווייל דעמאלטס גייט מען אריין אין רבי זושא וצויתי את ברכתי, מיט די גאנצע תורה, לאמיר נישט אריינגיין אין די גאנצע זאך. ממש ווייל מ'גייט ארום דא און מ'פארקויפט פאר די אמעריקאנער די ברכה וואס זיי ווילן נישט נעמען פאר זיך זיי ווייסן נישט אז ס'נישט דא קיין ברכה, און די סמ"ע זאגט ס'נישט דא די ברכה, נו. אבער נישט נאר דאס, זיי ווילן, אויב ס'איז יא דא ברכה ווילן זיי. די סאודיער גלייבן נישט אין די ברכה. ס'איז ממש א ענין ממון. ס'איז א סקעם. ס'איז א הפקר בית דין הפקר, מ'האט עס אין די ניוזפעיפערס. אקעי. אוי איז א ביג טיים סקעם. ס'קומט דאך חתם סופר, זאגט חתם סופר, פונקט אזוי ווי די סמ"ע זאגט אז ס'נישט דא קיין וצויתי את ברכתי אויף שמיטה און יובל, ווען ס'איז נאר מדרבנן, איז הוא הדין ביי שמיטת כספים ווען די תורה זאגט השמר לך נתון תתן לו כי בגלל הדבר הזה יברכך, זאגט ער בזמן הזה וואס שמיטה איז בזמן הזה, זאגט ער, נאר בזמן וואס שמיטה איז דאורייתא איז דעמאלט שמיטת כספים דאורייתא איז דא די ברכה כי בגלל הדבר הזה יברכך, אבער היינטיגע צייטן וואס איז נאר מדרבנן שמיטת כספים איז נישט דא די ברכה, על כל פנים איז על כל פנים נעמט אן קלאר די חתם סופר נעמט אן קלאר אז וואס אזוי ווי די סמ"ע די חתם סופר נעמט אן קלאר און אזוי נעמט אן די מהר"ם שיף אז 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 דארטן וואו ס'איז נישט דא קיין שמיטה מן התורה אויב די שמיטה איז נאר מדרבנן אויב די שמיטת כספים איז נאר מדרבנן וואו ס'קען נישט זאגן קרבה שנת השבע איז נישט דא קיין איסור פון א מענטש נישט צו נישט די מענטש איז נישט עובר אויף א לאו מן התורה קען זיין די לעוועל מדרבנן יא מן התורה ממילא איז אביסל שווער איין מינוט איז אביסל שווער די לשון הגמרא אז הלל נאכדעם וואס אביי זעצט איין אז הלל רעדט זיך אין א זמן אין א מצב וואס איז נישט עובר וואס איז שמיטה בזמן הזה מדרבנן און הלל זאגט די לשון אז וואס עוברים מה שכתוב בתורה למעשה למעשה דעם חינוך אין מצוה תפ, די חינוך זאגט קלאר אז די איסור פון נישט פארבארגן איינעם פאר שמיטה איז נוהג בכל מקום ובכל זמן אפילו בזמן הזה. און די הגהות פון מכון ירושלים אויף מנחת חינוך, הגהות, האבן זיי הגהות אין מנחת חינוך, הגהות אין מנחת חינוך וואס דער מנחת חינוך געהאט צוגעשריבן צו זיין חינוך, האט ער געזאגט אז די ראיה פון די חינוך איז פון אונזער גמרא אז הלל הזקן אפילו לויט אביי וואס אביי איז מסביר אז שמיטת כספים נאר בזמן הזה איז נאר מדרבנן, אפילו אויך זאגט הלל הזקן אז וואס האט ער מתקן געווען, פארוואס האט ער, וואס האט הלל הזקן מתקן געווען די דין, האט ער עס מתקן געווען אז וואס, ווייל, ווייל, וואס איז געווען די לשון, ער האט עס מתקן געווען ווייל, ווייל, ווייל מ'האט עובר זיין עוברים מה שכתוב בתורה, האט די חינוך געזען אז ס'איז נישט געבינדען, נישט געבינדן אז דארף זיין, אז ס'דארף זיין, צו עובר זיין אויף די לאו דארף מן התורה דארף מען נישט האבן שמיטה דאורייתא, אפילו אויב די ריזן איז נאר ווייל קרבה שנת השבע מדרבנן איז מען אויך עובר אויף די איסור פון התורה, פארשטייט זיך ווייל דברים צריכים בירור און הבנת הדברים, און למעשה מן התורה איז נישט קיין קרבה שנת השבע, איז דארף מען מסביר זיין. איז למעשה איז דא צוויי נקודות, טאמער מ'וועט זאגן ווי די שערי תשובה רבינו יונה איז בכלל נישט שווער די קשיא, די רבינו יונה שערי תשובה שער שלישי אות ס"ז לערנט אפ אז די גאנצע לאו פון השמר לך פן יהיה לבבך בליעל האט גארנישט צו טון מיט דעם דווקא איינער זיך מונע נישט צו בארגן וועגן שמיטה, נאר עני מענטש וואס זיך מונע ווען נישט צו בארגן א חבר, זאגט די תורה, זאגט די תורה איז ער עובר אויף א לאו. די וואס די תורה שרייבט קרבה שנת השבע, וויל איז די תורה וויל זאגן אפילו דו ביסט חושש צו פארלירן א חוב וועגן שמיטה האסט דאך אלץ א לאו, האט ער כל שכן איינער וואס איז נמנע צו פארבארגן יענעם בשעת שנה שביעית. איז לויט דעם איז די קשיא הייבט זיך שוין מלכתחילה פארשטייט זיך יא, לויט דעם הייבט זיך שוין די גאנצע קשיא מלכתחילה. אבער אויב מ'וועט לערנען עס האט יא צו טון מיט שנת השמיטה, איז די שאלה איז וואס איז די פשט אין די מנחת חינוך, אין די חינוך. איז רבי שלמה זלמן אין מנחת שלמה אין חלק א' סימן מ"ז, ער איז מסביר אז עניוועי זאגט ער מוז מען זאגן א ביאור אין די פסוק זאגט ער, עניוועי זאגט ער מוזטו מסביר זיין אז דאס איז א גאר אינטערעסאנטע איסור, פארוואס? ווייל אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ער זאגט ס'איז זייער שווער צו זאגן אז מ'זאל זאגן פאר א מענטש אז דו ביסט עובר אויף א לאו טאמער דו בארגסט נישט פאר יענעם ווייל דו זארגסט זיך אז שמיטה זאל משמט זיין, די תורה הייסט מיך נישט טיילן מתנות, סאו וואס איז די פוינט, יא? וואס הייסט בארגן? זאגט נישט, וואס הייסט בארגן? וואס הייסט נישט בארגן? וואס איז די פוינט? אז איך ווייס, טאמער, טאמער, סאו זאגט ר' שלמה זלמן, אלא מאי, דאס איז א מורא'דיגע חידוש, אלא מאי זאגט ער, אז די געדאנק פון די לאו איז, נישט האט נישט מיט קרבה שנת השבע וויל ער זאגן, די געדאנק פון די לאו איז, טאמער א מענטש איז אווער פראטעקטיוו, א מענטש, פשט אזוי, איך שוין מסביר זיין, א מענטש בארגט א, א מענטש זאגט ער איז אוודאי נישט מחיוב צו גיין מאבד זיין זיין געלט, נישט מחיוב צו געבן מתנות פאר יענעם אויך נישט. נאר וואס דען, שוין מסביר זיין וועלכע אופן מען רעדט דא, מען רעדט דא אין א אופן וואס ער איז מכריח אז אזוי מוז מען רעדן סייווי אין די אופן, אז דער מענטש איז בעצם, די חוב איז מער ווייניגער פראטעקטעד, די חוב גייט ווערן באצאלט, שוין מסביר זיין פארוואס. די סך הכל וואס ער טוט דא איז אווער פראטעקטיוו, ער איז אווער פראטעקטיוו אויף די חוב, און אין אנדערע ווערטער ער רופט עס אן, ס'איז חששה מועטת, ס'איז חששה מועטת, דאס מיינט א מענטש וואס קען נישט בארגן פאר א צווייטן, דאס די תורה באדערט אזא זאך. דאס הייסט א מענטש מיט א בליעל. טאמער דו האסט א לעדזשיטימעט ריזן דו טענה'סט איך קען נישט בארגן פאר יענעם, איך דארף נישט געבן קיין מתנות, וואס מען געבן צדקה זאל איך געבן צדקה, יא? אבער טאמער די ווארט איז בעצם די הלוואה בעצם גייט צוריק גיין צו דיך, סך הכל דו טוסט אווער פראטעקטיוו זאכן. דאס גייט אריין אין די איסור פון די תורה, דאס איז די גדר האיסור. איז ער מסביר ווי נעמט ער עס? איז ער מסביר אזוי, זאגט ער, די מענטש, זאגט ר' שלמה זלמן, יא, איז על כרחך, זאגט ער, די מענטש איז, איז, קודם כל האט ער דאך א עצה, ער קען דאך גיין מאכן אז די זמן הפרעון זאל זיין נאך שמיטה, יא, אזוי ווי יואלי געטענה'ט, יא, דאס איז איין נקודה. אבער נאכדעם זאגט ער מער פון דעם, זאגט ער, די מענטש על כרחך, אז ער האט געמאכט אז, מען רעדט דאך דא אז די זמן הפרעון איז אזוי ווי גלייך פאר שמיטה, און האט מורא יענער וועט נישט באצאלן, ממילא וועט שמיטה משמט זיין, יא? ווייל טאמער זמן פרעון שוין שפעטער, יא, גייט מען שוין אריין א שאלה ווען שמיטה הייבט אן צו משמט זיין, סוף שמיטה, אנפאנג שמיטה, יא? סאו, מען רעדט דאך אז די זמן הפרעון איז געווען אביסל, די רעדסט ער זאל גיין און פארבארגן א הלוואה, אביסל פאר שמיטה, ווען שמיטה זאל גיין משמט זיין, זאגט ער קוק, דער מענטש על כרחך ער טראסט יענעם יענער וועט באצאלן, פארוואס? ווייל אויב נישט האט ער א פשוטע עצה, זיין בארגן פאר משכון, בארגט ער פאר משכון, שטייט ער קלאר אין די משנה, איז שמיטה נישט משמט. על כרחך ער טראסט יענעם, ער ווייסט גאנץ גוט אז יענער גייט אים באצאלן נאך פאר שמיטה גייט יענער באצאלן. נאר וואס דען, די תורה זאגט, אמאל זאגט דער מענטש, איך ווייס, בעצם טראסט איך יענעם, איך האב פשוט מורא וואס וועט געשען אז יענער וועט נישט באצאלן צייטליך, און נאך וועט אנקומען שמיטה, נאך וועל איך שוין נישט קענען. דאס זאגט די תורה, דאס איז נישט, דאס איז נישט פעיר. דו האסט די געלט, דו טראסט יענעם, דו ווייסט גאנץ גוט אז יענער גייט דיך באצאלן די הלוואה, ווייל דו וואלסט יענעם נישט געטראפן וואלסט דיך גענומען א משכון, ממילא וואלט נישט אריין, איז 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 דאס צו זיין אווער פראטעקטעד, צו האבן די חששות מועטות, ווייל ווען דו ווייסט, ביסט דאך א מענטש וואס דו טראסט בעצם, יא, צו האבן די חששות מועטות, דאס איז די לאו. מען זאגט ר' שלמה זלמן, ממילא היינט גייט מיך נישט אן שמיטה דאורייתא שמיטה דרבנן, די פוינט איז, טאמער, טאמער, דאס איז די געדאנק, דאס איז די געדאנק, די געדאנק איז, די תורה זאגט, אז פארוואס בארגסטו נישט פאר יענעם? דו בארגסט נישט פאר יענעם איז ווייל ביסט אווער פראטעקטיוו, דאס איז די איסור, דאס איז די איסור, די איסור איז אביסל ענליך צו רבינו יונה, אביסל אנדערש, אביסל א אנדערע קנייטש, נאר אין געוויסע פעלער, רבינו יונה לערנט אזא בראד דין, זאגט אז ס'איז דא א דין אז מ'דארף יענעם בארגן הלוואות, און מ'בארגט נישט יענעם הלוואות, אפילו דו ווייסט ס'גייט זיך גארנישט אויסלאזן מיט די הלוואה, איז דארף מען בארגן. רבי שלמה זלמן גיבט עס מער א געוויסע גדר, די פשט איז, חששות מועטות איז נישט ריכטיג ווען א מענטש קומט פון דיר בארגן געלט. א מענטש קומט בארגן געלט, טאמער מער ווייניגער איז עס סעיף די הלוואה, יא, איז די חשש, יא, על כל פנים דאס איז די מהלך פון דעם. יעצט למעשה, אין קבא דקשייתא פון פון די חלקת יואב פרעגט זייער א שיינע שאלה, ער פרעגט, פארוואס האט הלל געדארפט מאכן א תקנה אין קושיא מ"ו, פרעגט די חלקת יואב, פרעגט ער אזוי, חלקת יואב איז געווען די תלמיד פון אבן עזר, דאס איז אזוי, די תלמיד פון אבן עזר איז געווען די חלקת יואב, ער איז געווען פון די עלטערע תלמידים, די תלמיד פון אבן עזר, און עס איז געווען, לאמיר זאגן, איך קען זאגן למשל דריי תלמידים זענען געווען די תלמידים פון אבן עזר, די חלקת יואב, וואס איז געווען די עלטסטע תלמיד, נאכדעם פון די מיטעלע תלמידים איז געווען די קאזשיגלאווער רב, די בעל ערש צבי, יא, איז געווען ראש ישיבת חכמי לובלין, און נאכדעם איז געווען א גאון וואס האט געוואוינט דא אין אמעריקע, פון די יונגסטע תלמידים, אויך א גאון אדיר, ר' מיכאל פארשלעגער, וואס ער האט געוואוינט דא אין אמעריקע, ר' מיכאל הכהן פארשלעגער. וואס ידידי ר' בנציון בערגמאן איז עוסק אסאך אין זיינע תורות ארויסצוגעבן, דער איד האט איבערגעלאזט א אוצר פון טויזענטער טויזענטער כתבי ידות וואס נאר א מעט מהזעיר פון זיין כתבי ידות האט מען ארויסגעגעבן, על כל פנים זייער שווער פשוט ווייל מען דארף ווייל אויף כמעט יעדע סוגיא אין ש"ס האט ער לאנגע קונטרסים פון הונדערטער בלעטער אויף יעדע סוגיא אין ש"ס, על כל פנים איז ער האט געוואוינט דא אין אמעריקע און נעבעך פארווארפן אין באלטימאר, יעצט למעשה. איז די תקנה פון הלל, האט הלל געמאכט א תקנה, פרעגט די חלקת יואב אין קבא דקשייתא, דארט האט ער, קבא דקשייתא איז 103 קשיות, דאס הייסט עס קבא, פארשטייט זיך די זעלבע זאך ווי די וויאזוי ווי רבי יוסף ענגל האט געהאט ספר גבורות שמונים, מ'איז זיכער אז רבי אז רבי חלקת יואב האט געהאט מער ווי 103 קשיות, אבער ער האט געוואלט האבן די נאמען, געוואלט פראטעקטן די נאמען, יא, אדער האט ער צוגעלייגט נאך אפאר קשיות, אקעי, איז קבא דקשייתא, היינט איז דא א שיינע קבא דקשייתא, וואס הרב נתן מאנדל האט ארויסגעגעבן מיט פול מיט תירוצים. ס'דא פון ר' נתן געשטעטנער, אויך אויך א פארגעסענע גאון, אויך א גאון פון אונזער דור וואס האט ממש געקענט כל התורה כולה, טאקע נישט גאר די גרעסטע ליטווישע לייט, אבער עס איז מורא'דיגע זאכן, און פשוט פשוט עפעס נישט, ווייס איך ווייס נישט וואס, עפעס נישט אזוי נתפרסם געווארן, ער האט א גאנצע ספר צו פארענטפערן יעדע קשיא פון די קבא דקשייתא, איז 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 די חלקת יואב פרעגט דארט אזוי, ער פרעגט אז פארוואס האט הלל געדארפט מתקן זיין א תקנה, ער האט דאך געדארפט סך הכל איין זאך טון, ער האט געדארפט זאגן אז מען דארף מען זאל פארלענגערן די זמן הפירעון ווען ס'קומט אן שמיטה, מען קען פארלענגערן מאריך זיין זמן הלוואה, און דעמאלטס וועט שמיטה נישט חל זיין, אזוי ווי איינער איז מלווה לעשר שמנים שמיטה נישט משמט, גייט מען אריין א גאנצע תקנה, מען קען דאך מאכן די זאך. זאגט דער זאגט דער חלקת יואב אז ס'איז מוכרח פון דעם אז די דין שמיטה איז נישט אז ווען ס'קומט אן שמיטה דעמאלטס איז חל די דין פון שמיטה, נאר דין שמיטה איז א חלות וואס איז שוין חל בשעת די הלוואה, אז עס איז שוין חל געווען בשעת די הלוואה אז די הלוואה וועט ווערן נשמט ווען ס'קומט אן שמיטה, מורא'דיגע חידוש, ממילא איז אויב אזוי נאר ביי מלווה לעשר שנים וואס בשעת די הלוואה איז די געווען אזא סארט מין הלוואה וואס וועט קיינמאל נישט צוקומען צו לא יגוש, אויף דעם איז חל די דין אז ס'נישט דא קיין לא יגוש אויף דעם. אבער הלוואה וואס די זמן הפירעון איז געווען קודם שמיטה, איז האט חל געווען בשעת די הלוואה האט חל געווען, א מורא'דיגע חידוש, האט חל געווען א חלות אויף די הלוואה אז זאל ווערן נשמט, זאל ווערן נשמט ווען ס'קומט אן שמיטה, ווען ס'קומט אן שמיטה, איז ממילא וועט נישט העלפן צו פארלענגערן די זמן נאכדעם, נאכן הלוואה כדי מפקיע זיין די דין שמיטה, ער איז אזוי מוכיח פון א רמ"א, ווייל די רמ"א זאגט, ניין, די רמ"א זאגט אין סימן ס"ז, סעיף י"ז, ברענגט ער פון תשובת הרשב"א אז הקונה חוב מעכו"ם איז לא חל בו דין שמיטה. זאגט זאגט ער, וואס זעט מען פון דעם? זאגט ער, פארוואס? פארוואס טאקע? ווייל למעשה בשעת ההלוואה, יא, און אזוי איז אויך מבואר אין חידושי רבי חיים, רבי חיים בריסקער, אין הלכות מכירה פרק י"ג, דער רבי חיים פרעגט פארוואס ווען איינער זאגט א לשון לא תשמיטני שביעית, לכאורה זאגט ער, פארוואס הייסט עס א ודאי עקירה? דא לגבי משא משכתו בתורה, די סוגיא, פרעגט ער וואס איז ודאי עקירה? אפשר באצאלן פאר שמיטה? איז ער מיישב ווייל די דין שמיטה איז חל בשעת די הלוואה, ווייל אויב ער איז מתנה און מפקיע די דין שביעית פון די הלוואה, איז יעצט דא א זיכערע חקירה, עקירה, ממילא אויב אזוי, ממילא אויב אזוי וועט נישט העלפן צו פארלענגערן די זמן נאך די הלוואה. איך וויל צוקומען צו איין נקודה נאר ווייל ס'איז זייער שפעט, לאמיך צוקומען א רגע צו איין נקודה, און ווייל איך וויל עס ענדיגן, ס'איז שפעט, איין נקודה נאר, ס'שטייט שמיטה בזמן הזה מדרבנן ורבי, שיטת רש"י האבן געשמועסט אז רש"י'ס שיטה איז אז רבי האלט אז מ'האט מקיש געווען שמיטת כספים צו שמיטת קרקע, שמיטת כספים איז נוהגת נאר בזמן וואס שמיטת קרקע איז נוהגת, לויט דעם דארף מען נאך צולייגן א תירוץ וואס איז עיקר חסר מן הספר פארוואס טאקע איז שמיטת שמיטת קרקע נישט נוהג בזמן הזה, אויף דעם זאגט רש"י ברענגט אראפ אז תלמידי רבי יצחק הלוי האבן געברענגט א ירושלמי אז הקיש שמיטת קרקע ליובל, און ממילא און בזמן הלל בבית שני האט שוין נישט נוהג געווען יובל, ווי די ראשונים זענען מסביר וויבאלד אפילו ס'איז געווען אלע שבטים אבער ס'איז נישט געווען רוב פון יעדע שבט נישט געווען על מקומו, ממילא אויב אזוי איז נישט נוהג די דין פון יובל, נאר בזמן ווען אלע שבטים זענען על יושביה, איז ממילא נישט נוהג די דין פון שמיטת קרקע, ממילא נישט נוהג די דין פון שמיטת כספים. רש"י לייגט צו הגם אין ערכין ל"ב עמוד ב' שטייט מנו יובלין לקדש שמיטין, דאס מיינט אז אפילו ווען יובל איז נישט נוהג איז שמיטה געווען נוהג, אז בזמן בית שני האט מען געציילט די יובלות, נישט ווייל די יובל, ס'איז נישט געווען רעלעווענט, יובל איז נישט געווען נוהג, מען האט עס געציילט כדי מקדש זיין שמיטה אין די ריכטיגע זמן, ווייל מדין תורה ציילט מען זיך זיבן שמיטות, און נאכדעם קומט די פופציגסטע איז די יובל, סאו מען האט נישט געמאכט, מען האט געסקיפט די פופציגסטע ווייל בעצם דארף זיין יובל, נאך האט מען געמאכט נאכאמאל די קאונט. זעט מען דאך לכאורה אז שמיטה יא געווען נוהג, אויף דעם זאגט רש"י אז מען דארף זאגן ס'מיינט נאר מדרבנן. די תוס' איז שוין מסביר אז יובל האט מען נישט מתקן געווען ווייל שוין פריער געווען די צווייטע בחצי ביזנעס, יא, ס'איז צו שווער פאר מענטשן די צוויי יאר, אבער שמיטה האט מען יא מתקן געווען, דאס האט מען פריער געזען. און זאגט רש"י ס'איז נאר מדרבנן. תוס' חכמי אנגליה האט אביסל א אנדערע גירסא אין רש"י, און ער זאגט אז רש"י מיינט נישט צו זאגן מדרבנן, רש"י מיינט יענע גמרא גייט ווי די רבנן וואס האלטן נישט ווי רבי, דאס איז אביסל בעסער, אביסל בעסער, ווייל ס'איז אביסל, די גמרא איז טאקע מער משמע אז ס'איז ממש מן התורה. בהמשך דבריו שטייט אין רש"י אין די נעקסטע נעקסטע דיבור המתחיל בזמן, אז היינט איז שמיטה נישט נוהג ווייל ס'בטלה קדושת הארץ, לכאורה מיינט ער ווייל קדושה שניה לא קדשה לעתיד לבוא, איז דער בית הלוי מסביר אין חלק ג' סימן א', אז די טעם וואס רש"י האט משנה געווען און נישט מסביר געווען אז שמיטה נישט נוהג ווייל אין יובל כדברי הירושלמי, ווייל רש"י געבט א קשיא, וואס איז די פשיטות געווען פאר רבי אז שמיטת קרקע נישט נוהג אבער דין שמיטת כספים, וואס איז געווען די פשיטות פאר רבי אז די פשט איז אז שמיטת קרקע נישט נוהג און שמיטת כספים לערנט זיך אפ פון שמיטת קרקע, וואס איז געווען אזוי פשוט אז שמיטת קרקע נישט נוהג? כ'מיין, די דין אז עס איז נישט נוהג נאר בזמן שהיובל איז נישט עפעס אזא מין דבר פשוט, האט רש"י געהאלטן ס'מוז זיין אז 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 יעצט היינטיגע צייטן איז פשוט אז ס'איז נישט נוהג, פארוואס? ווייל קדושת הארץ איז נישט דא, ס'איז א חובת הארץ, אבער דאס איז געווען פשוט. נאר וואס דען, למעשה, ווייל למעשה זאגט דאך אביי א פשט אין הלל הזקן וואס איז בימי בית שני, מוז רש"י אויך מסביר זיין, און אויך אפילו בימי בית שני איז נישט געווען נוהג ווייל ס'איז נישט נוהג בזמן שאין היובל נוהג. אזוי וויל ער אריינלערנען פשט אין רש"י אבער שטעלט תיקון דוחי, דער רבינו תם האבן מיר שוין געשמועסט דינגט זיך מיט רש"י מורא'דיג שטארק, דער רבינו תם טענה'ט די עיקר חסר מן הספר, דעם דער רבינו תם לערנט אז שמיטת כספים שמיטת קרקע דארף מען נישט קיין היקש, דאס איז היינו הך, ס'איז איין דין, די תורה זאגט לאז איבער דיין קרקעות און ארבעט נישט דיין קרקעות און זיי מוחל די חובות אלס איין זאך דארף נישט האבן קיין היקש, נאר וואס דען וואס מיינט צו זאגן ווי שטייט אז וואס אז מען מקיש שמיטת קרקע צו שמיטת כספים, שמיטת קרקע מיינט יובל, מיינט יובל, מען מקיש שמיטת קרקע צו שמיטת כספים מיינט לאו דווקא שמיטת כספים מיינט שמיטת קרקע אויך פון פון עבודת הקרקע. די עיקר פוינט איז טאקע די היקש פון די ירושלמי אז מען מקיש דאס מיינט די בבלי לערנט רבינו תם אז מען מקיש שמיטה שמיטה צו יובל שמיטה צו יובל אז אז נאר ווען ס'איז יובל נוהג ווען יובל איז נוהג איז שמיטה נוהג אזוי ווי היינט איז שמיטה נישט יובל נישט נוהג איז שמיטה נישט נוהג. און נאך א זאך דינגט זיך מהר"ם טעם זייער שטארק מיט רש"י, מהר"ם טעם טענה'ט אז בימי בית שני האט יא יובל געווען נוהג, מהר"ם טעם ברענגט א ראיה ס'איז געווען א שפחה חרופה בימי בית שני, ראשונים ענטפערן לויט רש"י אז דאס איז נאך געווען פון עבדים ס'איז נאך געבליבן פון בית ראשון, געווען אלטע עבדים אזוי ווי יא איבער זיבעציג יאר אלט עט ליעסט, זיי זענען כאטש אכציג יאר אלט די עבדים, אזוי זאגן מיר, יא, ממילא און נאך און נאך האבן זיי געהאט א דין עבד, שאלה געווען, דין עבד איז נישט דא, מיט דין יובל איז נישט דא, אבער איינמאל האט מען געזעט, דאס איז א גרויסע חידוש אז ס'איז תלוי, בשעת מ'האט געקויפט אנגעהאלטן דין עבד, באט ס'הייסט אזוי, ס'איז געווען א מוזיעם, מ'האט אריינגעלייגט, דאס איז נאך עבדים, דאס איז נאך נוהג דין עבדים. רבינו תם ברענגט ברענגט ראיות אז ס'איז נוהג געווען די דין פון בתי ערי חומה בימי בית שני, ווען ס'האט אויך צוטון מיט יובל, אויף דעם טענה'ן די ראשונים אז לויט רש"י בתי ערי חומה איז נאר א דין מדרבנן, ס'איז למעשה וואס איז פשט רבינו תם? ער איז דאך נישט מסכים צו די דין אז דארף זיין רוב תושביה בארץ, ניין ס'דארף זיין רוב אלע שבטים אבער ער האלט דארף נישט זיין קיין רוב פון יעדע שבט, ס'איז גענוג א מיעוט פון יעדע שבט. און ער ברענגט ראיות פון ירמי' אז ירמי' האט צוריק געברענגט אלע שבטים, הגם נאר צוריק ברענגט א קליינע מיעוט פון יעדע שבט, אבער למעשה איז דא דא געווען פון יעדע שבט, די מחלוקת דארף זיין פון רוב פון יעדע שבט צו נישט, יעצט רבינו תם אליינס איז אויב אזוי איז דאך זייער שווער, איז פארוואס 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 בימי הלל הזקן איז שמיטה נישט געווען נוהג, זאגסט דאך יעצט אז שמיטה איז יא געווען נוהג, זאגסט דאך די גאנצע ווארט וואס איז תלוי אין יובל, זאגסט דאך יעצט יובל איז יא געווען נוהג בית שני, לערנט ער אז הלל האט טאקע נישט געמאכט פאר זיין דור, הלל האט געזען אז ס'גייט שוין זיין באלד א חורבן, און ער האט געזען אז דעמאלטס וועט יובל נישט זיין נוהג, פארוואס איז דעמאלטס יובל נישט נוהג? ווייל יובל איז דעמאלטס נישט נוהג, ווייל דארט וואו ס'איז נישטא קיין בית דין הגדול איז דער רמב"ן אין ספר המצוות, קען יובל נישט זיין נוהג וואס איז תלוי מיט די קידוש פון בית דין הגדול, ממילא איז האט ער יעצט האט ער יעצט מייסד געווען די תקנה, ואין הכי נמי, בזמנו האט די תקנה נישט געווירקט, נאר בזמנו איז שמיטה געווען, בזמנו איז שמיטה געווען דאורייתא, מה שאין כן, פארוואס? ווייל, קיצור, א ממש יסודות'דיגע מחלוקת, לויט רבינו תם, בימי בית שני, איז געווען יובל נוהג, ס'איז געווען שפחה חרופה, ס'איז געווען בתי ערי חומה, מה שאין כן לויט די שיטה פון רש"י.